le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Ia, malo foi le tautua atunuu ataata loa. Atanoa. Ia, se i toe. Talofa Atanoa. Ia, malo, malo soifua. Ia, ua maua mai Atanoa? Kai. Mike. Atanoa? Ia, ok. Ia, lea ua maua atu. Ia, malo le soifua. Ia, ou te faatalofa atu i lenei foi taeao matagofie i Samoa nei, i le paia foi ma le maualuga o le tatou atunuu i Sini, Ausetalia, ma ou faatalofa atu ai foi i le lautele o le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi i lenei foi taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao, tatou te viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu ia i latou uma lava o lo o maimoa mai i luga o le polokalame i le Maota o Samoa, viiga o le Atua i lenei foi taeao, e tatou te viia faatasi le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua tatou feiloai foi ia i lenei foi taeao matagofie. Malo le soifua, lagi e mama i lau Afioga Toleafoa, ia ae le gata foi i lea, ia o le susuga ia Ainuu i lenei foi taeao. Malo, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao. Malo, malo foi le saunoa i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia ua pei se pei se finale se vaitafe le masau mai o lou siufofoga. Ia ua le pei se vaitafe le fifilemu o pei se vaitafe le masau. Ia saua. Ia viia le Atua Atatanoa. O taimi uma lava e te saunoa mai ai e manatua pea ia ia tele o nei mea, ia o le matua o lenei finale taeao a tama ma tina matutua, ia faamagalo ma faagalo. Ei, ia. Ia pei le agaga fiafia. E ese foi le manaia o le o le faa o le o le faagalo ma ma le faa ha, i le i le autū foi ma le matua o le o le o lenei taeao e viia lava le alofa o le Atua auauai mai pea ia lona alofa ma lona agalelei ia i lea taeao ia ma lea taeao ia e i ai foi la lenei taeao. I, E ia faapea le matua vasega, Toleafoa, o le a mea ua e faia ai lena matua i lenei taeao e fai ai sina faigata? O lea tatou te, le ogatotonu lava lemu, le tau lava lea e fai nei, a, leai, e saolele lava le Afioga Paia a le Atua. O a lava lagona e aumai e le Atua ia i tatou, e faamanatu, ioe, afai e le mafai, taumafai. E i ai lava le taimi e pei le e te iloa atu ai fofoga o le Alii, ia e mafai ona faatino so o se mea. E leai lava se isi o tatou talatalanoa e sao ma lenei mea. Oi lelei. Tatou uma lava e tutusa lelei, ia ae lelei lava le taumafai ma tatou. E te silafia ataata noa i le tesa. Atanoa oe lagona mai aa. Ia, le maua atu oe. Ia, e te silafia ataata noa i le tesa, aemaise foi faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Ia, o le manaia ia o Afioga Paia a le Atua. Tatou te faitau ma faitau ma faitau, leitioa a faapea mai e e aoga e aoao, e aoai, e faatonutonu ai foi ou ala, a. A o le faalavelave la, e ese le faigata ona faatino. O le alu ia o le masau o le faitau ataatanoa e matuai masau le faitau ae a oo loa ina faatino sole, matua faigata. Ia e pei foi la ataatanoa na ou faalogologo lava i le tagi talatala a Laauli ataatanoa Tesa. O le faamatala, o le mea lea lea na tupu lea ua toe tagi talatala mai ai Laauli i le polokalame lava lea a le Soo a le Pule. O le mea foi lea ua uma foi ona faamatala e le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou polokalame. Ou te manatua lava o lea e i ai ia, ae o le, o le, ua ou te i foi i lou vaai atu i le po anapo i le faasalalau solo mai foi e tagata. Ou te masalo pe o le Vido po o se aso o le vaiaso lea na tea nei na fai ai. Ia, po o le, ia leaga o au ia e seasea ou seiloga lava e tago se isi e aumai ia te au se mea faatoa ou matamata. Na ou faalogologo faalua lea anapo i le tagi talatala ua ta le iloa po o le a le uiga o lea, o lea, o lea mea ataatanoa. Ua aumai le ata tusa o le, o le, o le mea na tupu, ai e i ai ia ni tagata na, na taupulepule latou te tagata valeina le Afioga i le Alii Palemia, le Afioga i le Taitai Sili, i le taimi foi lea na fai ai le solo tetee lea a le, a le Malo i le, i le, i, i le itu, le itu foi lea i le suiga o le itu o taavale, suiga o le itu taavale i le taimi ua tuanai. Ia, o au la ataatanoa, pei sa le alu tele ai lou mafaufau i le taimi na faamatala mai e le Afioga i le Taitai Sili. Ae ina ua ou faalogo faalua la i le tagi talatala mai a Laauli i lana video lea i luga, ona ou faapea lea, ua tatau la ona molia Laauli i le mea lea ataatanoa le sa. A o faafofoga mai foi ia le Afioga i le Komesina o Leoleo faapea foi le malu o le Malo, ua tatau ona molia la Laauli i lana video lea. Lona uiga e foliga mai, o lea e iloa e Laauli tagata na taumafai e tagata valeina ia le Afioga i le i le Palemia a tatou i na vaitau a o tulai mai le Afioga i le Taitai Sili i le tulaga Palemia. Ona la ataatanoa le tesa, o lea ua falepuipui nai isi foi tamalii o le atunuu i le latou taupulepulega e tagata valeina le Afioga i le i le sa avea i le Afioga i le Taitai Sili. A lea foi la ua tautala mai ia Laauli i lana video lea, saunoa mai Laauli i lana video lea, lona uiga atanoa, o lea foi la silafia lelei lava e Laauli tagata ia na taupulepule e tagata valeina le Afioga i le Taitai, Taitai Sili po o le Afioga i le Palemia le Malo o Samoa sa i ai i na vaitaimi. Lona uiga, a o faafogafoga mai la ia, ia malu o le Malo aemaise le Afioga i le Komesina o Leoleo, ua tatau na molia Laauli i lana video lea. Talosia, ia, ua tatau ona molia Laauli i lana video lea. A o ai ona nana iloa ataatanoa po o ia foi lea e ogatotonu ai foi i le taupulepulega lea, aua lea ua maliu lona uso lea o Asalemo lea na fai mai ai. Vaai atu ia Asalemo o na e tu mai tua ma au lea e nofo i talaane. Na ma, le, Na e silafia uma e le mamalu o le atunuu. Ia, se i tau fai pea lau faamatalaga aua le faafofoga mai a tina ma tama matutua ma le feika e le malamalama i mea ia e tautala i ai. Ia, o le veto, o le veto la lea na tautala i ai pe na saunoa i ai ia le Minisita lea faapea, ona ia ma lona uso na puipuia le soifua o Tuilaepa mai le taumafai o tagata e faaoo le oti ia Tuilaepa i le taimi lava lea na fai ai le solo tee lea i faafofoga mai e le mamalu o le atunuu i tama ma tina matua. Afai la ua falepuipui ia nai ia tamalii o le atunuu ona o le taupulepulega e faaoo le le tagata valeina Tuilaepa, ua tatau foi la ona ona molia Laauli ma tagata ia. Po o ai tagata ia aua lea e silafia e Laauli, ae ona o le uso o Laauli o lea ua ua fai foi i lagi le folauga, ia lea pei e foliga mai toe lava o Laauli lea. Le gata i lea, ia a o ana faamatalaga tau faafefe i faipule o le HRPP faapea mai, aua ne i tou kolosiina le border ga. A fai atu alii le lotolotoi i le taupulepule leaga e faasese le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, o le ala i le pule lea na maliu ai le tamaitiiti lea. A o ia na ia faia atoa le taupulepulega lea. Ia o lau au na ia faamatalaga e tuu atu ataatanoa e tatala mai i ai le tofa faapea foi le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia, ua toe sau lava ia toe tau mai nei mea Tanoa. Ae le i, ae le i tali mai la Tanoa Ainu, mua mai lau, lau meli mai Lole Ben Tipi. Fai mai Lole Ben Tipi i lana imeli lea mai, Malo lava lau Afioga Toleafoa. It was such a blessing to meet you at the HRPP in Auckland this evening. My mom would have been so blessed to meet you, but passed due to cancer, Toesulusulu Tipi. Thank you for making my dad's night, and we will never forget your hard work. We will continue to support and watch your stream and fulfill mom's wish. Ioe talofa e. And tautua those that make a difference for Samoa. Manuia lava le aso, ma viia le Atua. Yeah. O le alo o Leatatipi, o le alo o Toesulusulu Leatatipi, ia ma si toeaina o Sua Penitito. Ia faapena foi lagona o le tatou Maota Samoa i lau susuga Lole Ben Tipi, ia e tumau pea foliga o si ou tama i le po lea na tatou mafuta ai i le faamoemoe i le HRPP, faamanuia le Atua, faafualoa lona soifua tou te mafuta ai pea ma tama, ia e manatua pea ma talitonu foi ia le gata foi i le tou lagolago pe o le tou Mom lea te fai mai ai faapena foi le lagolago o le tatou Maota o Samoa viiga o le Atua mo tagata matua. Faamanuia le Atua ia te oe Atalii. Faamanuia foi le Atua i si au tama aemaise foi le tou aiga. Avea le maliu a Mom e faapena ona malosi ai pea tatou mafuta i le Atua ma tatou finauina le mea moni. Ia, Tatanoa, ia, o le a sou finagalo i lenei mataupu o le faagalo ma le faamagalo lea ua saunoa Ainuu, ua matua faigata ona, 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 ona faagalo ia. Ia, ioe. E, o le, o le, o le tulaga lena, e faaopoopo foi ia le faafetai ma le faamalo i le atalii e tusa ai foi ma le faalaeiauina foi o lau susuga Toleafoa ma lau afioga Ainuu, ia aemaise foi ia le tatou crew sa i ai o i le po lea o le o le o le HRPP i Aukilani. Ia, viia le alofa o a foi o, o, o le Atua, ioe, i tulaga faapena, e mai le faamalosiau, ia, e, ua, o le manaia ia o le mea lea, e aumai foi lele le faamalosiau, e, o le, e, o le, e faalaeiau ai foi ia lau susuga, ia, aemaise foi ia lo outou vaa se tolu, ia sa i ai i Aukilani i lena po, ia viia le Atua. E, a e foi lava le viiga i le Atua i mea uma lava, ia maea ia le faamoemoe sa i ai lena, i lena po, ia e, e, e tele lava le viiga o le Atua na maua ai. Malie Tele lava le, le, le viiga o le Atua na maua ai. Ae faafetai foi, ia o le taliaina foi o se auaunaga sa i ai i lena po, ia sa taumafai i ai ia lau susuga, Ia, aemaise foi ia le, ia, ia le team a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia, auā ia le faalea laeiauina foi o le na pō ma le faamoemoe o le HRPP. Ia, e pei ona sa i ai, ia, lena sa faafofoga i ai ia le toatele. Ia, na manaia ma matagofie, ia, tele foi ia seleni, ia na lafoina e le mamalu o le tatou atunuu, ia auā ia le faamoemoe ma le tulaga sa i ai. E viia ai la le Atua i le tulaga uma lava lena, a o le viiga ia i le Atua, ia o lona ua mafai ona faia ia mea lelei auā i tatou i tulaga o o le faamoemoe pei ona sa i ai, ia ua tatou ave faatasi ai le viiga i le Atua i lena pō, ia i tulaga sa faatinoina. Ae faamalo atu foi ia le malaga, ia ae le gata i lea, ia le toe taliu o le faigamalaga ua manuia mea uma, ia tatou te viia ai le alofa o le tatou Atua i le tulaga lena. Faafetai tele lava lau Afioga Toleafoa, lau Susuga Nuu ma le Susuga ia Mike ma lau tou team, ia sa tou i ai i Aukilani i lena po. Malo le fai o le faiva i le tulaga o lena foi faamoemoe. Ia tatou talosia o lo o i ai le faamoemoe o lo o fotuai mai o le HRPP i Sini foi i Ausetalia pei ona i ai se taimi o le faaiuga o lenei tausaga, ia tatou talosia ia. Tatou talosia ia ia alofagia pea e le Atua le faamoemoe ia o le HRPP, ia aua foi ia le taumafaiga o lo o i ai nei i le Vaega Faaupufai, ia ae le gata i lea o le Susuga i le Taitai, ia ae le gata foi i lea o le Susuga i le Failautusi ma le team atoa sa i ai, ia malo. Malo fai o le faiva. Ia ua faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua lau Afioga Toleafoa. E ese foi le manaia o le o tala o le malaga sa e pei ona sa tuu atu i le Atua, ia lena ua faaiuina i le fiafia ma le manuia. Malo, malo lava le fai o le faiva. Ia, e faaauau pea la tatou talanoaga lea i le it's a lot of excitement mo le HRPP latou, mo le agaiga i luma, mo le agaiga i luma o le Vaega Faaupufai a le HRPP e pei ona i ai. Ia, aemaise foi la matou faamuli atu ma la matou tui o le mulipapaga, ia aua foi ia le ia faamoemoe o le Vaega Faaupufai a le HRPP, talosia ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ae o le faaauauina lava le tatou polokalame i lenei foi taeao, ia tatou te viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, ua mafai foi ona faaavanoa foi ia lenei avanoa tatou te toe feiloai ai. Ia, a o faasauni foi ia le lea ua uma ia le malu taeao, le tatou polokalame, ia, ou te lagona, ia, e lafo atu pea i lau susuga i le Toleafoa ma lau susuga NU, ia, mo le taumafaiga foi o le faatonutonuina o le tatou polokalame, ia, o lenei taeao Toleafoa ma NU, malo soifua. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le ataaatanoa o le Telesa Brighton, ou te talitonu, ia, o le viiga lava o le Atua e le faaitiitia. Faafetai foi i alo o le Afioga ia Sua Penitito, ia aemaise foi ia le Afioga ia Toesulusulu a Leata Tipi, ia pei foi ona outou faafofoga mai ai, ia mai lana faafetai ia i le tatou polokalame. Ia o le viiga lava lena i le Atua tatou te faafoi faatasi, tai foi pe a o i ai se aoga o lenei polokalame, le Afioga foi Tapaau Faasisina ma lou nei tagata, ia e tuufaatasia foi agaga o e ua mafatia, ia ona o le valaau paia a le Atua, e pei ona i ai foi le tina o le aiga, ia faafetai, faafetai tele. Ae o le tatou mataupu atanoa, o lea se i ou faitau atuina le saunoaga a Seumalo Fereti-Fuga, po o le finagalo foi o Seumalo Fereti-Fuga mai Alaska, o le video lena na a Laauli se i se i ia Papa, seia papa atu ai ia Papa, ia Papa Setui e sefe mai ai ona o lena o le a falepuipui ua fefe. Ia, na, o lea e fai mai lagona o seu malo, ia, o le, o le vilo lena, ona ua ave agai toe faamanatu atu i agai i le toeaina, ia, se i alofa ai le toeaina ma sefe mai ia aua leaga o lea o le a, la alu falepuipui, ia ona o ana mea leaga ia sa fai. Ia, ae pe o le foliga ua fefe. Ia, ae fai mai ia le, ia le saunoaga a Willie P. Smith, I was watching that makes me wonder why he's showing that video. Sounds like he was given a warning to the members of government. Ia, e saolelei lava le finagalo lea o Willie P. Smith. E pei e foliga mai e lea ua na, ua na aumaia se, se lapataiga agai i le Afioga i le Taitai Sili. Ia, aemaise lava ia faipule a le HRPP, i lau vaavaai atu i ai ma i le video telefoa se i aumai sou finagalo i le faamoemoe lea. Malo, ou te iloa e le vatua le se manatu ainuu, ia a tina ia Pepe Siitia Epa, ia lea na taunuu mai ia lou fesoasoani ma lou agalelei foi i le tatou faigamalaga, i lea ua taunuu mai i le aso tonu lea, le aso 22 o Aperila 2024, ia lea ua faamauina i lalo lea i totonu o tatou faamaumauga. Faafetai tina i le alofa ma le agalelei, $150 na e agalelei mai ai. A o le tatou mataupu lea finale a pei ona fesiligia Ainuu, lea foi ua tali le vasega Ainuu a talatalanoa le TSA. O se video foi lea na lea na toe tapena mai e le susuga ia Lau le susuga ia Tapuala, ia po o le fetalaiga foi ia Tapuala. Na aumai ai lea le video lea na matou faalogologo uma ai lava, lea la e faamatala atu e Ainuu, pei o la e tau mai e le video, faapea mai ai ua uma ona ia lapataiina le Afioga i le Taitai Sili i se tagata po o ni tagata o lo o faapena ona foufou e tagata valeina. Ia, e le, e le gata la i lena, a o le isi vaega, ia, o lea e pei e foliga mai, lea e fai mai Ainuu, lea te iloa foi e sao foi le saunoaga a Ainuu, pei pei na te tau faafefe mai foi lele i le, ia, foi lele i member foi o le HRPP ma latou ia, aua ne i kolosia le border foi lele i tulaga o mea faapenei. O a uiga o ia faamatalaga? Pei o le fesili lena talatalanoa, pe na e silafia lea video mai sou finagalo ae le i fatua se manatu? Malo. Malo faafetai Toleafoa. Manaia foi le finagalo o Ainuu pei ona faataatia mai i luma Maota i lenei foi taeao. I tulaga lea, o le a le mea o le a, ia au lava ia, o le a le mea e toe foi ai i tua i o? O le a le mea e toe foi ai i tua i o? Ha. Aua, pau lava le mea lea e a foi e, ou te, ou te talitonu lava au ia i ai, o lea lava o i ai lona manatu foi lea o ia lava, o ia e le fefe i se isi, a. A o le mea tonu lava lena lea tatou te iloa uma, a, se mo mea o le tagata foi lele, o le tagata e a foi e lava le tofa, e le fefe i se isi, a. E nofonofo lelei lava ia ma filemu lelei. E leai lava se mea e alu ai fua, aua o tala faapena, o tala e tau faafefe tagata. A, tala e tau faafefe tagata. Ia au lava la ia, e le talafeagai. A ua, a ua, a ua, a ua i ai sona, sona manatu foi lele, ia na alu sao lava lea i le tagata, alu sao lava i le tagata. Aua o i ina e iloa ai le tagata e toa le loto, e i ai le tagata e i ai le loto. A o le mea lea o le, o le, o le, o le nofo ma faalele solo mai tua ana faamatalaga faapea, ia au a ia a Toleafoa, e le talafeagai, e le talafeagai i le tatou atunuu ma le mea lea e iloa e le tatou atunuu, a, e le o talafeagai ia saunoaga faapea. Aua o mea tonu lava lea e tau o le, o le a foi o le, o le, o le, o le tauluiului, tauluiului, tauluiului. E i ai lava le taimi, e i ai lava le taimi e maua ai le iuga o le mea lena. A, i lou lava lagona i ai. O lou faiga faitau i ai i le mea lena. Aua o tagata faapea, e taumafai lava foi lele ia, ia, foi ia malo lava lana finau, ia malo, ae le iloa, o lea foi e toatele tagata e, e a foi e, e i ai latou, E i ai latou finau, e i ai picam, e i ai latou aiga ma tulaga faapena. Ia, le mea lena lea e fai nei. Le mea lena lea e a foi fai nei. Ia ua lou lau lagona, Laauli, e sili ai na tuu. Sili ai na tuu ia le mea lena. Ia, ua ia, ma lau faitau i ai. Ia, tusa ai foi o le E le lava le upu na, e le lava le upu na Tatanoa. E le lava, e le lava le upu na e tatau na tuu. Tatau na ave le upu na tuu loa. Tuu loa. Ia, o le fai mai e le matou ia Melissa Matafeo, fai mai o le mea na tau le tau faafefe. I, sa, E tatau na molia e le mea na tau faafefe. Fai mai ia Paipisa, e faigofie lava le tilo, le tilotilo i le ata lea na faaali e Laauli, pei o le ata i le taimi o le tausamiga a Iesu ma le ausoo, sa pipii lava Iuta iā Iesu, ae fai mai Iesu o ia lea e faalata ia te au. Tutusa lelei ma le mea lea ua tupu mai i le ata lea po o le video lea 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 ua sau i luga o upega tafailagi. Fai mai Paula Banks, ia po o le fetalaiga Faiatiotio Nuuese, Ave sao lava e loka aua e tatau le tā i le tua o le vale, e aoga le loka e aoaoina ai le tagata e tatau ona i ai se lesona ia te ia ua le tasi ae ua matua lasi. Ia, fai mai ia The Last Grump, Malo le faasoa manaia le mataupu, ae se i faauka la outou i le mea ua oo i ai mafaufauga o Laauli. Lea la ua akaaka mai le mafuaaga na avatu ai ana faga ona o lea e i ai mea o lo o manao e faatino. Fai mai le finagalo o le tatou sponsor mai Hawaii, le fetalaiga ia Lilo Fotumanu ma le ma le ma le tausi ia Baby Fredin fai mai, moni lelei lau saunoaga le atatanoa o le tagata palaai na te faailoa atu lagona e faapena a o le tagata toa le loto e le pisa a o ai Laauli. Ioe. Ia, o pei o tala na, pei ona foi le susuga ia Solomona. Solomona, faafetai Solomona, ua mai lenei taeao. O le suega o sona ai i le faafofoga atu i ai o Samoa, a o le a le mea na lē tauina ai i leoleo ina ua tupu lena mea? O lagona faaalia na i lenei taimi a tatanoa i luga o le matou vasega, i le matou mafutaga foi ma ma uso ma tuafafine o le tatou polokalame ia Keriso, faatasi mai ma latou lagona. Tele lava a pei ua lau atu nai vaega ia e tau avatu ai se manatu. O le autu o lenei aso, o le faamagalo ma faagalo. Ou te talitonu o i tonu lava o lo o aumai ai uiga o mea nei e tatau ona tatou mataala ai. Le uiga. Fai atu lava le manatu lea o Atalino a e le i faia lou finagalo. Fai mai Atalino, Ainuu ma Toleafoa, kasi lau faalogologo i le video ga a le Minisita ga o le kau faamakau e i ai a ia faaaliga o lana tala e faapea mai ai, Tuilaepa, ia e faaeteete. Moi lelei, faafetai, faafetai mo le manatu faaalia. Seiuliana Sailele. O lau foi lena faaiuga i le video e foliga mai ua warn e Laauli le atunuu, o ai la na iloa po o mafuaaga lea o uka fafaga ia na aumai Samoa. Malie lava. O lagona tuusao ia o le mamalu o le atunuu e ala mai i le matou mafutaga o lo o faafofoga mai. Le tele o taimi e faapea mai ai tama ma tina Toleafoa, o mea e te saunoa ai ma e tautala ai, o matou lena. O lea la la ou tautala i le tulaga lea Afina le Ainuu ma Atatanoa. O le si au ita lava manatu vaivai, o mea nei, pei ona taua e le matua, o mea ua uma, a, ua tea, a. A o le fesili tele, o le a le mea ua toe aumai ai? Malie lava. Ioe. O lau te maua mai totonu o le agaga o le, o le, o le video lea, i le saunoaga a le Susuga ia Laauli, o lo o i ai le, le agaga foi lea na faapea, leaga lea na faamatala e, e Tuilaepa, le Afioga i le Taitai Sili, i se tasi o ma faatatalanoaga. Lea la e faamatala ai le tulaga lea, o faapea mai ai le Afioga i le Taitai Sili, faamatala tonu lava le tala lea. Ia, ia ona oo atu ia le tama lea o whina lea o, o ai whina lea o Asalemo, o ai foi le igoa matai o Asalemo. Polataivao, Polataivao Asalemo, tulou Asalemo. Ia, na oo atu ma latou lava ia, ua ou te iloa po o ai latou. ma lapatai atu le Afioga i le Taitai Sili, na ou tu tu, na ou tu i tua, ma ou vaai, aua lea e i ai uma ne. O tala la lea na faamatala e le Afioga i le Taitai Sili, ae sa le tali mai lava Laauli ma se taimi umi. Sa fesiligia foi e le Taitai Sili, sau e fai sana faamatalaga i le, i le tamaitiiti lea na maliu e le mamao ma lona, ma lona maota i Vaitele. Lea e tau soo le Taitai Sili i le ma, ma, o le a la agavaa na o tautala. Faaiva na ta. O le a la agavaa na o tautala, leaga lea ma te talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, sa faapena ona avatu faatasi faalua seia oo faaiva. Fesili lava, le fesili lava lea e tasi, e le i sau lava Laauli e tali mai. Aua o la e fai mai le tala a Laauli, ia le isi ana tali, la e na te iloaina, la e na te iloaina. Lea la lea ua avatu le mea lea, i le tulaga lea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili, lea la faatoa aumai e Laauli, a ua leva tele. O le a le mea e maua ai loa faatoa aumai? E a mea e le aumai ai ae le i oo i le taimi e maua ai? O le fesili lena a tatou. O lea la ua maua loa, o le a la le mea faatoa aumai ai le tali? Lea la ua tali Laauli. Aua o lea tali Laauli, pei e faaui mai lana tali i le mea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili, pei e foliga mai o se mea ula, a, pei o se mea foi lale pei e, pei e, pei se ula, e pei ua tau mai ni faaupuga foi nale pei e foliga mai o tau fai ai se faaoloataua a le atunuu. Ae leai, sa mama lava le faamatalaga a le Afioga i le Taitai Sili, e tusa foi ma, leaga lea i luga o upega tafailagi i luga o le polokalame le Maota o Samoa talatalanoaga nei, aua o i e aumai ai e fua ai le mea lea ua talanoa mai Laauli. Lea la e moni ai le vasega a matou, o lea ua masalomia ana ukafaga ia ua aumai i Samoa. Lea ua masalomia uma nei auala. Ona o le a? Ona o mea la nei. Lea la na tatou faatali, e le i tali mai lava Laauli, a lea la faatoa tali mai. Tali mai lava Laauli ma le susuga i le sui faasalalau lea. Ua pei o laua ma, ma le sui faasalalau lea. A o au ma le afioga i le Taitai Sili lea ma te talatala, ia fai mai lea o le atunuu faalogologo. Lea la ua maua le avanoa, ia e saolele lava le saunoaga a Ainuu lea na amata ai le tatou polokalame. Pau lava le mea, se i ita lava manatu vaivai. O le oti o le o Tuau ma le oti o Luagalau, le, ia, le, le maliu o Luagalau ma le maliu o Tuau, lea la ua sau ai nei, pei la lea ua tolu ai i mea ia na taua e Laauli. O le mea lea e fai ai lau faamatalaga e ao foi ona malamalama ai le atunuu, o le fesili tele lava, aisea? Aisea mea ua toe aumai ai le video lea a Laauli, a lea ua leva ona uma. E leai lava ma se vevesi i na mea. Lea la ua lagalaga finagalo o le atunuu. O le mea muamua lava, afai na tu ia le tama lea o whina lea o Polataivao Asalemo i tua o Tuilaepa, i le video ma le ata lea na aumai i luga, o le a le feau la e tau mai i ina, a Tanoa le Tesa? O le mea muamua, e le o ia o se leoleo. E le o ia o se leoleo na tofiina e tu i tua e puipui le afioga i le alii Palemia i lena taimi. E i ai lava le security a le Palemia, e i ai lava ia mea, mea na e tau mai ai, ua leva na fai nei taupulepulega. E ese le lelei o le Atua, a Tanoa? Malie lava. E ese le lelei o le Atua i nei taupulepulega na fai. Ae manatua lelei lava faaupuga Laauli lea na fai, fai mai, na o atu fepuleai ma, ma, ma Finale ma le tama o Samuelu ia te ia. Na ia vili, na ia viliina ia, ia Finale ia, ia Lio, sau e fai se suesuega o mea nei. E tutusa lelei ia ma le mea lea na fai e Tuilaepa. Tusa lelei ia ma le mea lea na fai e Tuilaepa pe a nofo mai e mafaufau a loloto lava i ai. O ai e sau e fai ia mea ia ma sau e sefe le tatou Palemia? Lona uiga o le aoga le puipuiga o leoleo. Lona uiga o lea faatoa faamatala mai e le susuga ia Laauli i luma o le atunuu, a, faufauga uma nei. Lea lea la faatoa tutupu mai. Lea la lea ua safa i nei le faufauga lea i le case lea ia Samuelu. Lea ua afaina ai le susuga ia Lio, afaina ai Fepuleai, afaina ai Samuelu. E fia ni tagata ua afaina. Aua ana faatino mea nei faapenei ua leva na leai nei tagata. Ae faafetai i leoleo ma le Tulafono o le Faavae o Samoa, o lea e mafai ai ona tatou mafuta faapea. Faapenei ua leai, ua leai, pe a fua le malolosi o mea ia e tutupu mai. Lea la ua tautino mai e ia i le video lea, lona uiga, o nei faufauga uma lava, o i la tatou te iloa ai, ua agavaa ai loa le Ofisa o Leoleo e tatau ona molia mai le susuga ia Laauli. Ioe, le mea la lea e eseese ai la le, le, o le Afioga i le Taitai Sili, e masani ona talanoa i le faamagalo. I le faamagalo. A ua leva ona tatau ona molia le Afioga i le Taitai Sili. Ua leva ona tatau ona molia. Ae a? O le tala lea o le toeaina pe a ma talanoa, o le faamagalo. Faamagalo i ai, leai le Atua le taui. E le o le taui lea ua aumai, lea ua fasa, pei o le fasa le vale, tulou le faafofoga a le atunuu, tai pei o le igoa o le isi polokalame a latou, ua fasa le vale. Ua le vale na te le iloa le mea la e fasa ai. Lea la ua fasa i luga i mea e le tatau ona ia aumai i fafo. A la ua aumai i fafo. A lea sa olo le fua o le Afioga i le Taitai Sili, ua le Taitai Sili, o ia e tatau ona avea le mataupu lea ma avatu i leoleo. A o le mea lea ua tupu nei, lea ua alu lava ia ave i leoleo le mataupu. Lona uiga, e tatau ona o leoleo e aumai e suesue, ona muamua, latou te le i taua i leoleo le faufauga lea, se manu a tagata valeina ai le Afioga i le Taitai Sili. A lea na tatou iloa, na mention mai le suafa o Luagalau. O a, o a uiga o nei mea? E le o le taimi e nei e taofia ai tagata faapenei, tau faaafefe, aumai ukafaga, leai ni laisene, toa laisene, ina uma soli Tulafono, nonofo o tatou Minisita o le Tulafono, nonofo ma le tatou Tamaitai Palemia, le a se fua Fiame Tamaitai Palemia i mea ia e tutupu mai? E le o le mea ena ua le mafai ai ona saunoa mai le Tamaitai Palemia ona o mea nei. O mea nei o lea e fia faafofoga le atunuu, fia aumai le sao o mea nei. O ai lea na foufou na te tagata valeina le Palemia o Samoa le Afioga ia Doctor Tuilaepa? O ai? O ai la? A lea e maua mai a Laauli le tali. Lea e maua mai le atu. A le tali Laauli, o ia. O ia. Aua e tatau ona ia sau e ta'u mai, po o ai, lea na ta'u foi le suafa o se tasi foi o failautusi ea po o ai le suafa ia Vui, te le iloa la po o ai lea, le Vui lea. A lea sa taua, o le fesili tele lava la lea e tulai mai ia Pina lea a talanoa mai nuu aemaise foi le faafofogaaga a le atunuu, ua tatau i leoleo ona tapa se finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, ua tatau loa ona molia loa Laauli. E molia Laauli ona o mea nei o faufauga. Afai la e le tali mai Laauli, na te le taua tagata ia na faia faufuaga lea, ua o ia lava lea e saunoa mai ai. O le a la le tali o le mea na? O ia e toatasi. Lona uiga, a le gata o tala na fafau iā ia lava ma lana vaega, o ai lava i lalo o le mea lea na saofai mai ai tagata, o lana lava vaega. E leai lava se isi. Lea la ua tatou vaavaai nei i le mea ua tupu. Afai o lea e aafia i le mea lea ia, lona uiga o tagata nei, e ese le lelei o le Atua. A talanoa, ua leva ona faamalumalu mai le pelu a Satani i le Afioga i le Taitai Sili. A o le a le mea lea ua tupu? Ua toe gagaga mai lava Sakaria, sa gugu. O lea ua toe sau lava ia, toe fofoga mai le atunuu. E le tele la se faamatalaga a Toleafoa i le mataupu lea, a o le mataupu tonu lava lea, ioe, lea i lima o le Afioga i le Taitai Sili. O le Taitai Sili, ia, o i la la tatou iloa ai i ma tatou mautinoa ai i le upu foi lale, e sola lava le amioleaga e tulituliloaina. O le manatu la e faapea le susuga ia Laauli, ai lava sona manatu foi lele faapea e sue ai sona ai, pei o le finagalo o Solomona lea fai mai, e sue ai sona lelei, faapea o ia lea na sefea le Afioga i le Tamaitai Palemia. Se avatu le Afioga i le Palemia ia Dr. Tuilaepa i lena taimi, se avatu se faamatalaga faataitai, a. E i ai le leoleo a whina le leoleo po a whina, o le tala e masani ona ou faalogo ai, o te ata e mo fiafia i ai. Fai mai le leoleo po, na moe, fai lana miki, e pa le vaalele lea e alu ai le tupu. Ia, a o le taeao malaga le tupu. Ia alu atu loa le leoleo po fai le tupu. Lau Afioga i le Tupu, aua e te alu i le vaalele lea, e pa, e pa le vaalele lea e te alu nei e whina le taape i luga o le vakeakea. O lana miki lena na faamatala. Ia fai mai loa le tupu, ua lelei, o le a ou le alu ae faatalitali. Ae teiga, e sao lelei lava le miki, na pa le vaalele. O le a la le mea na tupu? Fai mai loa le tupu, faafetai lava, o lea ua sao lou miki na fai, ae vaai oe, ua e soli le Tulafono, o oe e te leoleo po a o luga na e moe. E faapena le mea lea e tupu nei. O lea ua sau faaali lona mafaufau, faamatala mai le atunuu, leaga faaloataua lea ua fai nei, fai mai o ia, o ia sa sefea, o ia sa, o ia ma lona uso, sa puipui ia Doctor Tuilaepa. Le a le mea na le tau ai i leoleo ia mea? Le a mea na le ta'u ai leoleo ua lamatia le soifua o le alii Palemia ia Dr. Tuilaepa? O le a mea na le ta'u ai o la e i ai tagata la e i ai i tu faapenei ua leva ona maua na tagata. Ioe, ua ana tupu nei le faalavelave, o le a le mea e fai? Mea e fai e le Atua. O mea la lea ua tupu mai nei, ua toe sau lava ia, toe lipoti mea na ia. O mea la lea, e tatou te iloa le au o le paipa pe a molia Laauli. A le moliaina Laauli i le tulaga lea, faapenei ia carry on ai lava. Lona uiga o ai e tatau ona taofia? Pe a faapea e i ai se tatou Tulafono, e tatau lava ona taofia loa. O le mea le amiotonu, e alagatatau loa ona fai moliaga ia Laauli, e le gata i lona, le mea ua tupu, aua o le mea moi lava la, ia, o lea lava na fofola mai na ia i luma o le atunuu. Faapenei ua leai le Afioga i le Taitai Sili, faapenei ua leai se Tuilaepa i lana tala lea na fai. E tatau lava la ona aoga mo le lumanai ma le Tulafono. I lau la tala, tali atu a Talanoa, ua tatau i le afioga i le leoleo, ia, na tapa se finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, ae faasao lea mea, ma tuu ma taofi le mea lea. Aua a le faia le mea lea, e ono tupu mai se faalavelave i Samoa, leaga o lea ua taape faga na aumai e Laauli i totonu o le atunuu. O lea e leai se saunoaga a le Tamaitai Palemia i vaa ia, le iloa po o a mea na aumai, iloa po o ni faga na na aumai ua le iloa e tatou. A le iloa e tatou, o tasi lava na mafaufau i ai. Le iloa po o mea uma ia e le tetee ai le Tulafono lea na aumai le vaa lea. E faapena foi pisinisi a Laauli lea na fai, lea na saini e le tamaitai o le Mulipola Anarosa. Vaai le matautia o nei mea, a o ai, o ai latou, o latou o tausi mea. E faafefea, e faafefea ona tausi mea a le atunuu? E tausi faapea? Tausi i luga o faufauga, tausi i luga o mea e mananao ai latou, tiga ona o le matua le aoga lenei poloketi e fai, ae fai lava. Leai se tofa, pe toe mafaufau ifo toe liliu fetalai, e i ai se isi auala e sili atu. Ae fai lava. Lea ua tatou vaai nei faalogo atu i news mai ua lua ofisa o le o le fono faavae a a faiga sasiga. O le a mea na e tupu mai ai? Lona uiga, a avatu i le auala e iloa e tagata tupe, ia fai le isi auala. Tatou te iloa lelei lava mea na, e le mafai ona e auauna ni Atua se lua. Mea moni la ma talanoa ma le tamaitai Maota, o la'u na talitonuga ua tatau ona tapa se finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, ua tatau ona molia le susuga ia Laauli, le gata i le taufaafefe, o le faaufiufi, ae le gata o le faufauga. Aua o mea uma nei, o faufauga, o le faaufiufi ma le taufaafefe. Ia o fea ni mea o latou o le Minisita, o latou sa Minisita, o latou sa nonofo faatasi mai ma le Afioga i le Taitai Sili i luga, o latou o ua tofi o le atunuu, la e latou iloa mea ia e tatau, a o la e le taua e leoleo. O le a le aoga o leoleo? Ana tupu mai nei se faalavelave, pe a tusa i ona upu, ua leai le Afioga i le Taitai Sili, e tatau lava ona fai moliaga lau Afioga i le Talanoa Tesa i se taimi lava e talafeagai mo le Afioga i le Alii Leoleo ma le latou vaega. Ia, malo le saunoa, le i tali mai le ataata a le Tesa, fai mai ia le tusitusiga a le matou au tusitusi, ae o Ainuu, e te lua silafia, e ala ona faapena Laauli, o le tama a le po ulu elaela le iloa po o ai sona tama, o le tama a le po le iloa po o ai sona tama ma lena e amio faapogisa ai Laauli, le iloa po o ai sona tama, o le tama a le po. Ia nga, mea tala nga a le matou au kusikusi, ae over to you my dear, ataata Malo. Ia, tou au tusitusi e nuu, a, ia, leai, e lea o ia la po a E pule lava le matou au kusikusi ia, leaga e kiga le mea. Ua nofo lava ia ia ma toe tau mai lana mea na fuafua ia Tuilaepa. O tagata ia e kusikusi mai, o tagata e alolofa i le Palemia o Samoa. E leai, ou te tago lava faaleo uma lava finagalo o le matou au tusitusi leaga e kiga le mea. Ia o ai Laauli ia e na te fuaoaina ai le mamalu o le atunuu. Over to you Atanoa. Se onosai mai se i tau avatu pea se faamatalaga ona ou te le ataatanoa. O le agaga foi lena, e le aiaina e tatou ia tulaga na, aua ta te faaeteete foi. Pau lava le mea fine, talanoa lava i luga o le point, talanoa lava i luga. Ia la foi e sao le point. Ia leaga e le o lavea ni ulu eleelea o le point lea e talanoa ai tatou, o le faaofiofi ma faufauga ma mea na, mea na manaia a. Vaai le matuasega, vaai le matuasega, tasi lava le tali a Solomona, Solomona, mai Solomona, a, o se mea o tau sue ai sona ai. Mea na lea e talanoa nei i le tatou mataupu, o le kovesega matua faatu. Atanoa saunoa mai. Malo, malo faafetai Toleafoa. E leai, o au ia, na ona ou faatolu, faafa, faalima, faaono i finagalo o le, o le vasega ua, ua aumai i le taeao lenei. Taumafai lava foi lele faapea ai o se lelei o ia e maua ai. ai o se tulaga lelei o ia e maua ai ma maua ai sona viiga. A lea la tatou te iloa uma atu ai i le tatou polokalame, e leai lava ma se viiga o Laauli e tasi o maua ai. A, leai ma se Laauli. Na o le tauvalea, o le tulaga foi lele o le, o le, o le, o le, o le leaga e a foi maua ai i lana mataupu lea na aumai. Pau lava lau tali ai. E faigofie lau tali ai i le tulaga lena. Tatou te, tatou te iloa ia le taitai sili, le taitai moni, le taitai e alofa. O ana mea uma lava e fai, o ana saunoaga foi e fai. Ia aua o le mea lea e i ai le uma atu lava o lea polokalame, oso i luga o lea polokalame, tulaga uma lava faapena. A o le mea e i ai, mo mea o le, o le, o le taitai foi lea e magafagafa lelei i le alofa i lona, i lona itumalo ma lona atunuu. A, e fai lava mea sili ma mea lelei. E taumafai e aveese le mea lea o le o le kuli o le oso i luga, oso i luga. O lea lava sekoni o lea minute oso i luga i le a foi le leitio, e oso i luga e, e faaali mai ona lagona, faaali mai ona finagalo, e le talafeagai. E le o talafeagai le tulaga lena. Aua na pau lava la le mea foi lele tatou te fai, ia, taatia ai pea la, se i tatou fai lava, tatou fai po o fea le mea e oo i ai. Aua o le mea manino lava ia, e le iloa i i ia se tagata e poto, e le iloa i i se tagata foi lea o lo o mafai ona ia faatonutonuina ia lona sa, ia ma le tulaga o lo o i ai ia, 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 ia le faiga o upufai o le tatou, o le tatou atunuu. O lona uiga la, e faigofie foi la ia au a ia, e leai lava se tala e fai i ai. Pau lava le mea o le tatou fai ai, o, e leai e le sao, e le sao, e le fetaui. Ia na tu lava laia i po o fea mea e alu i ai, e alu alu lava laia o lana, o lana piga e alu. Aua o le mea lena e i ai, e oso mai luga o lea polokalame, oso mai luga o lea polokalame, omai ma le isi vaega lena fai latou polokalame. Ae ami ifoga le, le a foi le, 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 le autū o le polokalame le i matautia, tautia le, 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 le a foi le faaletonu la i ai. Pau lava lena o lau faamatalaga i ai. E leai se tala tele e toe fai i ai. Ua leva tatou te iloa uma, leai e sese le mea la e alu ai gaia ia. Ae o lou na manatu i ai lau Afioga Ainuu i lenei tatou polokalame i lenei taeao. Malo. I le i le vaega lena. Ia, o lea la ua ua foi ua ua aumai lea o lau mataupu la i le taeao lenei. Mo le anu ai le a fai mo le atanoa le salo mataupu. E le matufasega fai mai ia kue o le mea moni lava, fetaui loa, tatau loa ona feoai lima. Le sao la le finagalo o le tou autusitusi, a. Aua e pei e tau faamata'u foi lele faapea o lana utafaga lea na avatu, a. Ae i lou au ia lagona ataatanoa o le tisa, ua manataulia foi le tala ia ia Koliata le le toa silisili ese ma le matautia le maualuga ma le malosi ma le tama'i Tavita lava ma lana maata, a, tiga na u'amea atoa mai le ulu o Koliata e tau i lalo i ona vae. Na matuai avatu lava e le Atua le, le tama'i maata a, a Tavita. E, na togi e le Atua e le i togia e Tavita. Na, na avatu lava e le Atua, pasasa lava ai i i, ae fai mai loa, Leai, o luma i i. Ua vaai la oe i ai ataatanoa i, i le Atua. Leaga o le Atua fai vavega, le Atua e alofa. Leaga fai mai foi le tala a le, le Tusi Paia, ou te le iloa po o gafea o le Tusi Paia la e tusi ai, E i ai le taimi ou te tuuina atu ai lou fili e ku ai ou vae. Le mea la lea, aua le mimita oe lea i lau utafaga lea na avatu faasolitulafono, e pa lava oe i le maata a le Atua pasasa i luma o lou maulu, pe ma lou maka. Ia, ua atili sese ai le E mamā lava, e mamā Samoa, le isi Samoa man. E le mamā le mapusega, le fai mai le mapusega, fetaui loa feoai lima, e mamā. Ia tatou talie ifo ia. Sino matua e, pe ka ke aka ea, pe ka ke ingoingo. Leaga lea la se ese le tatou mataupu, a. Ia la e mai lava finagalo o le matou vaega, a. E Laauli tala ma lona manatu o le a viia ai aga ia, ae le iloa ua atagia mai ai aga faufauleaga i taugamalala e lava le tauvi, a faapena foi le saunoaga foi i le fetalaiga ia Lilo Fotomanu. Ae pei o le agaga fainale o le mea fainale leaga o lea o le a see le tatou mataupu a talatalanoa. E tatau lava ona i ai se mea e nofo ai le tatou mataupu i lenei taeao. Ia au a ia ma lau talitonuga, e le mafai ona uma mea nei pe a le faia moliaga ma taofia. Malie la. Ioe, aua e tatou te pisa nei, pisa taeao, sau foi Laauli i luga, toe fai foi ma toe fai foi. A, pei la e foliga ua tatala mai ia finale le malosiaga a le, a le tiapolo. Ia, e le tatau ona tuumamaina o tatou o tagata o le Atua, lea tatou te tau ma le taua faaleagaga i luga o upega tafailagi. Tusa la lea ua lui mai e le susuga ia Laauli, a, o le a la se tali o tatou nei o tagata e faatuatua i le Atua? Tatou ia e talaia le finagalo o le Atua, pe a tuu le, o pau lava le tali, alu lava i luga o le Tulafono. O le Tulafono ua soli e Laauli. Faafefea ona soli e Laauli le Tulafono? Na na iloa lelei lava le mea o le a tupu ia Doctor Tuilaepa, ae sa ia le faia lava se fuafuaga. Aisea? Tau na tau i leoleo, e pue tagata nei. La la ua na le taua e leoleo, ia sau la e tau mai ia i tatou, po o ai tagata ia na faia mea nei. Aua a le taua tagata nei, ua tatou iloa o ia e ona faufauga. Le a le mea ua tu ai lona uso i tua o le afioga i le Taitai Sili? Le a le mea ua tu ai? O le manatu foi lea e tau faapea mai o latou sa puipuia, ia mai loa la e tau po o ai tagata nei. Aua a le maua tagata ia na faia foi lea na o faapea latou te faia le tulaga lea, ia ua fai e la ua lona uso tulaga nei. O tatou uma o tagata fai mafaufauga a talanoa i le TSA, e malamalama lava le Tulafono. O ia ua ia gagana mai luga, ma ia faamatalaina mai, ma faaluaina ma faatoluina mai le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, o ia foi na faamatala i le Afioga i le Taitai Sili. Lea la faatoa sau nei gagana mai luma o le atunuu, o le taimi nei a leoleo. E saili ai loa tagata nei, po o ai lea na foufou e tagata valeina le Afioga i le Taitai Sili. Lona uiga la, o lana mea foi lea lea na fai ia Samuelu, lea na taua ai foi, faapea ua, ua lamalama tagata po ua, ua foufou ia, ia le afioga i le, ia, ia, ia le, le hero polokalame a tatou, e tagata valeina na ia, ua tulaga mea faapena. Lea la ua faaluaina i le case lea lea ua saunoa mai na ia, e tagata valeina le afioga i le Taitai Sili i lalo o lana puipuiga. O ia o se leoleo. O ia o se leoleo. E le o ia o se leoleo, ae nonofo faatasi ma le Afioga i le Taitai Sili. Lona uiga, o mea faapolokiki palapala nei, e tatau la ia, e tatau la le Susuga ia Laauli na sau e tau i leoleo, tagata ia e prove ai lana point lea na fai. Afai e le mafai ona ia taua e leoleo, o ia e toatasi ua faia ia faamatalaga ma ia mea e tau sue ai sona ai pei ona saunoa ai le Susuga ia Solomona. O le tali lena e tatau ona tatou faatali ai, ma o lau fesili muamua foi lena ou te talanoa i le Afioga i le Taitai Sili, pe a maua foi le avanoa i lana polokalame masani, ou te fesiligia ai, ma o i foi e suesue ai le amiotonu o le Faavae, ma suesue ai ma le amiotonu o le Tulafono, suesue ai le amiotonu o le Tamaitai Palemia, suesue ma le amiotonu o le Minisita o Leoleo, aemaise lava le Komesina o Leoleo, ua tatau, ua tatau ma talafeagai ona molia Laauli e sau e ta'u mai po o ai lea na foufou na te tagata valeina le afioga ia Doctor Tuilaepa. Afai e leai se tali, ua tatou iloa loa lea i o Laauli toatasi ua na ia faia foi nei faufauga. Ia, pei o le tali atu lena a Tatanua e faanofo ai lea mataupu mo le taimi, ae o le a tulituliloaina pea i le isi foi o tatou polokalame ma faaaloalo. Malo, malo, malo lava le onosai. Ia, o le, o le, o lau mataupu, o lau mataupu lea la alu atu nei, faafetai. E, o lea ua, o lea lava o lo o maua atu susiga i nei foi lea i nusipepa i nei, lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Ainuu, o lea lava o lo o faasolosolo lava ina pepesi pea ia le faamai lenei o le dengue fever. Lea lava o lo o faasolosolo lava ina faasolosolo lava i luma ia le toatele o tagata o lo o aafia ai i le faamai le dengue fever. Lea ua 3 vaiaso talu ona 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 faalauaitele mai ia le pepesi o le faamai. Ia lea ua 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 tusa ma le 300 le toatele o tagata ua aafia i totonu i Samoa nei. O lea la ua o le o le a foi o faamaumauga nei o faamaumauga a Niu Sila ma ua faailoa mai ai ia le pepesi o le faamai le faamai lenei o le dengue fever i Samoa nei. O le vaiaso lona tolu lenei o le pepesi o le dengue fever ma o lo o galulue ia vaega uma o le falemai e faia galuega uma e fagaina ai ia le vao e tau faaitiitia ai ia le pepesi o le namu lea feaveaia ia lenei faamai. O le o le vaega muamua lena. O le vaega lua, o le taeao nei Tutuila i Amerika Samoa e na usuia ai ia le fono lona lima a le Atoa o Samoa lea o le a auai i ai ia le afioga i le tamaitai tamaitai Palemia i le i le vaega lenei. O le o le o le vaega la lenei a e o le lona lima lenei o le o o le Atoa o Samoa. Ia lea ua fai mai ai le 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 fonotaga lenei le faia i Tutuila o nei ma taeao ia e fai ai ia le le atoa le atoaga o Samoa ia i le i le a foi i le i le a foi le polokalame lenei a pei ona i ai mo le taeao nei. O le o le lona tolu o le a i ai e se faaopoopoga atu i le fale faatali ai pasese i le malae vaalele i Faleolo. Pe a salaina ia le malae malae o vaalele ia mo le o taupulega foi lele o le fonotaga a taupulega o Malo o Peretania. O le o lea o lo o amata nei ia galuega foi lea ma le faamoemoe ia e oo atu i le taimi ia o le faatinoina faataunuuina o le o le o le fonotaga ia ua i ai se vaega foi lea faaopoopo ia e le gata i le fale faatali pasese ia ma se isi faaopoopoga o le a faia agai i ai ina ia maua ai ia i latou uma foi lea e i ai le tatou tatou faataligamalo ia o le a i ai foi se fale foi lea faaopoopo ia e le gata i le fale faatali tali vaalele ia a o tagata foi o le a afifio mai ma tala mai aao ia i le vaega lena. Ia nisi na o nai tala foi lea ua mafai ona tuufaatasia ia aua foi ia le in brief mo le tatou faafofoga mai o le tatou atunuu i lenei taeao. Lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Eanu. Malo ataatanoa le tesa. Ia o le mataupu muamua, ia faifai vave ae tapena au mea e te alu i Niu Sila ina ne i te i ua e lavea i lena faamai e sao ai ia ia le isi i le isi loomatua fai mai ua mai lana tama, o le a le mai? Fai mai o le kegekege fiva. I vaai la, vaai lelei lou soifua maloloina ne i te i ua e lavea i le kegekege fiva. Ia o lena ua toatele ua lavevea ai, ia pau ia talu ia ina ia agalelei le Atua ma fesoasoani ia i aao alii ma tamaitai tausi soifua, ia aua foi le togafitiga o nai o tatou tagata ia ua lavevea foi i lena faamai. Ia o le mea foi lea e leaga ai le, le fua umi, le faafua umi o le ka o le samala a le, a le Minisita o Falemai, ia ua na o malaia lava mea ia e oo mai, a o la lava e tau fuafua e sao ai la le isi tusitusiga a le matua tusitusi tauauga paua le samala sasa i le ulu foa. Ia, o le lona lua o mataupu, ia, o le fono lea o le Atoa Samoa. O le mea lea e leaga ai le faamaualuluga, o le nofo fua ma fai lea igoa ua atoa Samoa. Ua atoa ia ai Samoa? Na o latou lea e auai atu ai i lena fono faatasi ma Amerika Samoa. Ia talosia, a o alu atu ai ma Laauli i le fono lena, ia lea foi ua faafofoga le Tamaitai Palemia, se i faasao le 400 eka lea ua ua pule aoao ai Laauli faapea foi ma le Sui Palemia ia Tuala Ponifasio e avatu e fai ai ia faatoaga a Amerika Samoa. Ia talosia ia fio mai le Tamaitai Palemia ma le fonotaga a le lē atoa Samoa, ia ma aumai se tala fiafia mo le mo ou te ofo i le mafaiga o a lea ua uma ona faasalalau o fake news ia lea mea. Ia ma le lona tolu ataata noa, ia afai ua toe faateleina le tatou fale faatali pasi, ia faatali vaalele i sa Faleolo, ia ua tatau. O se gaioiga lelei lea, pei foi ona talanoaina foi e le Afioga i le Taitai Sili, ua tatau ona tapena mea aua le faaleleia o le taunuu mai, ia aua le matagofie o le taunuu mai o le fonotaga lea e afifio uma mai ai Taitai o Malo taitasi. Atanoa, pau lava le mea, ia tau ia ina ia agalelei le Atua ia te oe le ataatanoa o le TSA, maua pea lou soifua maloloina ma e alu ae i Niu Sila, ia, ona o tele foi o faamai eseese o lo o i ai si o tatou atunuu. Malie O lava, uiga e o atu nei foi le faafetai. fono lea ma avatu foi nisi faamai eseese, ia ma pagatia ai lava si o tatou atunuu e le gata i le le lava o fomai, a o le leai o ni vailaau e togafitia ai Toleafoa. I Faafetai lava. Ni matupasega e fai mai, alu pea i Nuu, aua e faataga mai i Nuu na lau mai. O le matua le alolofa. Ioe. Ai ai le tagata e fia, fia oo i le tulaga matautia, e ola ia i Nuu. Ma le A le a le mea o le a kua o i le ai le vasega loko kiga o Toleafoa tagata. e gaga sau ai sasi alu sao le vaalua le tagata. Ioe, faafetai lava i le faasoa fafina le i ai i le tulaga foi nale. E le uma lava le talanoa ma le faasoa i le mataupu lea ia Laauli, e ui i le mataupu a talanoa ua tatou see le tatou vaa, ia ae faataua pea le matou vasega e le gata foi i le usu, usu mai foi le afioga ia Bern ma, ma Fina le Manusina Bert Joseph, ia, fatufatu tatou ai nuu, ia, si o tatou, si o tatou uso lenei o lo o faapena ona auai atu pea i le puipuiga o le saogalemu o le lalolagi e ala i le fitafita i Amerika. Na e fai mai lona manatu, ia o ai e fefe lena faafafine. O ai e fefe lena faafafine. Ia ou te le iloa la po o ai le faafafine lea e refer ai ia. E sao lelei lava le saunoaga lena a Bert Joseph. A ou vaavaai atu i le tagata ma ana tau faamatau ia e faamatau mai, ma le tulaga o le tino lea e taatia mai, ona ou faapea lea, o ituaiga tagata faapenei e fai ai le faa-Bruce Na na alu atu lava, ia! Ia, oso mai, ia e me'i i le isi itu. Ia, e faalima, faaono, faasefulu na e faia i ai le faa-Bruce Lee. E le i oo lava i se mea fai mai. Pau lava le mea. A o faamatalaga e matautia sole. Pau lava le mea ou te to'a ai au ia Atatanoa, ma Ainuu, ina ua fai ma vaega pili, e aumai vaega pili ia Atua, ia alu oe, o le o le faiga lea o le a foi le o le oso ma le tiapula, e fai maumaga, ia a tua masaga, ia ia sau oe fue ma le tootoo. Ia oe ia ia lea tama o le aga, a o le a avatu ia oe ni clear ma le tao ma le otogi. Ia lona uiga, ou te mafanafana au i o lavaga mea ou te nofonofo. O le mea, o le mea lea e fai ai lau faamatalaga, leaga lea ua lagalaga finagalo o le atunuu, le fiu lavale lenei tagata o Laauli ma ana faamatalaga faafefe. E le mafai foi la ona malolo le atunuu. Lea la ua fai mai ai le, le tatou fitafita mai o i Amerika, a, ua i fefe lena faafafine, a, pei e faatusa mai na ia, o le tagata e leo tele le leo, a, o le tagata na matua leai ma se mea o i ai. Ia pei o le tulaga na i ai o avatu foi se manatu faatauvaa finale o le matou vasega i lenei taeao, aemaise foi lava ia tulaga foi i le latou faasoa, faafetai foi i le, o latou e, e finale e faigaluega lava, ae omai e faatasi mai tatou te faasoa faatasi. O le manatu foi lea, le mea lea ua e saunoa nei Atatanoa, se i faamuamua atu lava le mea lea o le fono lea Atoa Samoa po o le fono lona lima. Ou te le iloa o lea e fai mai le le Afioga i le ia fetalaiga o le tulafale alii o le polokalame, o le fai o le amiotonu, E tutusa lelei lava lona manatu ma le manatu lea la ua faamatala. Fai mai ia i le tulafale alii, atoa Samoa i lakou fuamoa. Ioe. O le uiga, pei ona saunoa foi Ainuu i le atoa Samoa, o le mea moni lava lena. Ia te au lava ia, ia, o le atoa o Samoa, lona uiga la e tau faaatoa fuamoa foi na Laauli lea na le taulia i o i Amerika Samoa. O le mea sao lava a talanoa, afai o se malaga lea a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou foi Malo, ia, ou te talitonu o se malaga e o e faalalolalo ma faatoese i o i e finale le Afioga foi i le Kovana Sili, ia aemaise foi le Maota Maualuga i le Peresetene, aemaise le finale le Senatoa o le Senate, alii ma tamaitai o le Senatoa i Tutuila. Ou te iloa la a faapea o se latou malaga, e tatau ona o e ave se faatoesega. O lea ua uma ona ma talatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili, ia, sa momoli foi lana pitolaau e faamalulu e le faigofie e faafofogaaga. Ae a faapea la o le malaga e o ona o se tulaga faapena, viia le Alii. O uiga na o mea o atunuu e feavatai. Afai ua sese ia ia finale ia le tulaga ua tupu mai, aemaise saunoaga a le Tamaitai Palemia e ai foi ni fake news, lona uiga e le logo lelei e finale ia Amerika Samoa ia faamatalaga. A faapea la o le lata malaga atoa Samoa lona lima lea ua faataunuu ai, o le o lea e ave se faatoesega, a, e le manao e faatoese atu i luga o upega tafailagi e fa, ia viia le Alii, ia o lau na talitonuga i ai. Talosia lena. Aua e uma loa ona fai le faatoesega a le Tamaitai Palemia i tulaga pe afai o le mea lena, ia ona molia loa foi lea o Laauli i finale e tusa ai ma mea ia tatou faalogologo i le 400 eka ae tau ai lona suafa, ma molia atu ai ma le tatou Sui Palemia o lo o tau ai ma ana povi. Ia ona manatu ai e le ni povi a le atunuu. Ia la ua aumai ana povi e pei e foliga mai o ni mea e le tatau ona tupu. Pei o le tulaga lena e i ai i le mataupu lena a talanoa. I le tatou faamai, lea e fai mai ai nuu ia, o le a foi a? Kenkeni. Kenkeni. Ia o matou o le kagikagi. O le kagikagi fiva la le igoa o le mataupu lea, e tatau lava ona mea lena e taua tele le polokalame a le Afioga i le alii fomai ia Finale ia Doctor Leausa, ia Naseri. O le taua, a ua le tali mai ia le tatou falemai finale i tulaga pena, ae la e maua le fesoasoani o le mamalu o le atunuu, faalogologo aua o ia foi sa ave ai ia le tofiga lea. O le taua lena a talanoa i le sa, e leai foi se tatou tala e fai tele i ai, ona tatou te iloa lelei, o latou lava o lo o faafoea le Malo. O le a le mea o le a mafai ona fai e le atunuu? E le fia faalogologo le atunuu po o le a. Lona uiga a oo i le taimi e pine ai tatou i le fili, e fai atu i ai e faapea mai le tali a tama ia tai pei o le tali na fai ai John Wayne i lana vaega, sue le mea e ola ai le tagata ia. O le mea lena lea e tupu ia tatou i le taimi lenei, ua fia maua e le atunuu ni tali. Ia lea ua tali mai le Minisita o Falemai, fai mai, toe lava o le pao o le samala. Ia e sao ai la le tali a le vasega ainuu, vaai po o ai la e toe pao ai le samala. O le mea la lena e fai ai lau faamatalaga, ia ma le mataupu mulimuli lea le malae vaalele, lea na e saunoa ai. Ia te au lava ia e talanoa o mea e tatau ona fai. O lea e talimalo le tatou atunuu, o le tupu o Peretania ma le ma le vaega finale o le Commonwealth lea la aumai uma lava. E le se mea faigofie. O le omai o le latou faaaloalo ona o le afioga foi i le Taitai Sili, o ia foi e ona le faasoa, o ia foi e ona le mafaufauga, o ia e ona le tomai, o ia e ona mea uma le faatofalaiga na aumai e le Atua auala ia te ia. Lea o le a faatino. E moni lava la e omai i totonu o Samoa, e le omai i le Taitai Sili, e omai ona o tatou. A o le Afioga i le Taitai Sili, o ia na faatulagaina mea uma nei. Aua ana faapea o le tatou Palemia lea i inei, ia, ta te le fai atua se tala, aua e tele lava o taimi e le saunoa mai. E leai foi ni mea ou te iloa ai ni mea na fai e le tatou Tamaitai Palemia, e iloa ai foi ia lona foi faaoaina e le Atua aua le atunuu. Aua o mea nei, o latou tausimea. E ui lava la na le toe Palemia le Afioga i le Taitai Sili, ia Doctor Tuilaepa, a o lo o faapena lava ona gaoioi pea le alofa o le Atua e ala i lana faatofalaiga, o ia o le meafaigaluega a le Atua aua le tatou atunuu. Le ala foi lea o le toe naunau o le atunuu, toe faafoi mai le Afioga i le Taitai Sili e toe faaauaua le tatou atunuu, atonu e uma na ia ae soo mai se isi toa e sili atu, fesoasoani aua le manuia o Samoa. Pei o le tali atu lena a Talanoa Tesa, ae ua oo mai foi le taimi ou te alu atu e faigaluega. Malo lava. Malo. Ia, faafetai lava Toleafoa, lau Afioga foi Ainuu, Ia faafetai, faafetai foi ua lea ua uma ona avatu au mataupu i lenei taeao. Ai lava. Ia ae viia pea le Atua, maua pea le tatou fesootaiga ma le mafutaga faifaipea. Ia ae faaiu atu ai foi na sau tautua foi i lenei taeao, ua oo i le taimi e te malaga ai e te faigaluega. Ia malo, ia finaga ia faapena ona fesoasoani pea le Atua i fuafuaga uma o lenei aso, ia aemaise foi ia fuafuaga ai foi le susuga ia NU ma le susuga ia Michael i lenei taeao. Faafetai tele lava mo le tatou polokalame i lenei aso, tatou feiloai i se taimi o i luma o lenei foi taeao, ae ia manuia tele le tatou atunuu, ia aemaise foi ia fuafuaga uma o totoe o lenei aso. Ia soifua ia ma ia manuia mo lenei taeao. Faapena foi ataatanoa le tesa ma te alolofa tele atu, manuia foi lou aso. Tatou toe feiloai. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, le fetalaiga ia Leausa Toleafoa Samau Tupai Take Naseri. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Polofesa Lagolago Soifua Maloloina, malo le soifua maua, malo le tautua atunuu, malo foi le folau i lagima i lenei aso, lenei aso fou. Ia, po o laloga mai. Maua lelei ova. Ia, Tai lava. Malo le soifua manuia. Malo foi le agi e mama, e le susuga i nuu. Tai lava. Ia faapea foi le afioga ia Toleafoa, le Tapaau Faasisina, le mamalu o lenei Ofisa Faasalalau o le Maota o Viiga Samoa. Faafofoga mai foi o si o tatou atunuu i itu e fia o lenei lalolagi. Ia, tatou taufai faamalo, faafetaia pea le alofa ma le agalelei o le Atua i Lana pule faasoifua i le ola ma le malosi, aulia mai foi lenei aso fiafia ma le manuia. Ia, malo foi le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Alii Fomai, po o lau Afioga foi i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia, o lenei lava taeao e ta te vaavaai lava ma le fiafia ua lata mai foi le taimi e talatalanoa ai foi ma le Afioga i le Alii Fomai. Ia, ua alu foi lava i aso o fai foi ia talaave foi aua foi tulaga o le polokalame o lau Afioga. Ia, o lea ta te fiafia lava ua oo mai foi le taimi toe avatu ai foi nisi uma talia foi e uma loa le vaiaso uma le power le malosi o le saunoaga o le la vaiaso. Ia oo mai foi lenei vaiaso ua i ai foi le e sili ona tau faapea o matou mai faatatia mai le la vaiaso lea o le a toe faaauau lenei vaiaso. Pei o le tulaga fiafia, ia lea ua tatou mafuta lau Afioga i le Alii Fomai, ia ua vaai atu i lou malosi mai lenei taeao. Ai po ua sese o le taimi lea ua pei e foliga mai ua e vavevave mai a o lea ua tuai atu matou. Ia ua sui foi le taimi a Ausetalia. Ia ou te iloa foi la tatou o ai faapea i le taimi lava lenei e tatou te mafuta ai foi i luma o le atunuu lau Afioga i le Alii Fomai. Ia ua mai lau Afioga. Ia, o lo o maua lava si feoloolo. I. Maua foi si malosi e faatino ai nisi o galuega i lenei aso. Ia, talitonu o lo o le alofa lea o le Atua faasoa e tutusa uma lava tatou. Lona alofa ma lona agalelei. Ia, o le lava le malosi, ia, ua lava le nisi mea mea faaopoopo. Moi lelei. Ia, o lea ua tapenapena foi le tatou polokalame nei, ia, o le faatalitaliga atu o lau Afioga, ia, aemaise foi le mamalu foi o le le Afioga foi i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai o le HRPP, ia o tatou lea ua faapena ona lautogia foi, ia aua foi le tulaga foi o le faataliina foi o le mafutaga a le HRPP, ia ma latou aulagolago po o sapola uma o lo o i totonu i Ausetalia, ia ma nisi itu o le lalolagi. Ia, ou te talitonu o se aso sili lea ona taua foi i le Maota o Samoa o Viiga le Atua, ia o le a vaai ai tino ai lava i le Alii Fomai. Aua e toatele foi le aumatutua i lea aso, ia ou te iloa e te le o susu mai, e te susu mai lava, ia o tulaga foi ia, o le a fiafia foi le toatele o i latou ua i ai le fomai i totonu faapitoa aua foi lea aso taupoina le mafutaga a le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP i si o tatou atunuu pele i Samoa, ma le au lagolago o lo o faapena ona afifio ma papaaao i fafo. Ia, a o tulaga foi o le A o le a se lagona i lau Afioga i le Fomai, ua e look forward ea po o le mea ua toe sui lou mafaufau? I. E olo e o le tala a si toeaina manua foi lea matou. I. I. Fuafua mai le tou gaioi e fai se tauga taupu ia ua. I. Ioe. Ua mamulu atu na upu o le atu si leai ua tatau lava ona fai na faafofoga le atunuu. Na faalogo mai loa le fomai, ioe, e le o sau e whina le sau e malolo ma mafuta ae sau e toe faigaluega i le vaaiga o tagata matutua. Ia, leai. Avanoa lava mea uma, Toleafoa. Avanoa lava mea uma. Ioe, ia o tala lava e tatou te talie ai, ia matua fia vaai lava, e le manaomia e te sau i te faigaluega, e manaomia lou afio mai e fia vaavaai le mamalu o le atunuu i lau Afioga i le Alii Fomai Professor Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia pei o tulaga foi o tatou faasoa ai foi i lenei taeao e sula le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae pei e se i toe foi lava le matou manatu i le tatou mataupu lea i le vaiaso lea tea atu. Lau Afioga i le Alii Fomai, ua maua mai lipoti mai Samoa i tala ia e faasalalau mai ma tulaga foi a ua oo i luga i le 300 tagata ua aafia i le faamai lea e on ia tatou i Samoa. Le fai mai, le a le igoa le faamai, kengekenge. Fai mai ia i nuu o le, a, ia, o le, o le kengekenge fever, ea, a. O le flu kengekenge. Ia, a le fai atu matou o le, o le tagitagi fever, a, a le dengue fever la lea e sau mai Samoa, faapea mai lipoti faapea mai ua oo i luga i le 300 tagata ua aafia. Pe foliga mai e tai 100 lava i le vaiaso lea e agai atu i ai. Ae ou te le iloa ia te au ia, po o i ai ni lipoti aua o mea nei, e talitonu ailoga o le dengue fever lea e sau ai nei mea lau Afioga i le Fomai. A o le a se vaai aua o matou ia lea i inei ae tuusa atu pea le fesili i lau Afioga i le Fomai, pe i ai se isi mea e ese mai lea mea po o le mea lava lea e tasi e aumai ai tala fou ia mai Samoa. Ia faafetai, faafetai o le talafeauga foi le fesili ma le ma le mea sa i ai le matou o taeao uma o Aso Lulu. A pei la o ananafi taeao e i ai le feiloaiga lea a fomai uma e o ai uta i le potufono o le falemai. Fai mea o le continuing medical education. A, o le fono foi lava lea, o fono la na e maua ai foi ma credit e faafou ai lou laisene. O le taua o lea mea e faafou ai foi ma lou iloa, o a ni mea fou o lea ua faasoa mai e le WHO, soifua maloloina o le lalolagi. Ia ma faasoa ai la ituaiga mea ia. Pei la o le faamai lea e pesi nei. Aua o lea ua alu faalauiloa, ua alu faalauiloa a le Matagaluega. Peiseai la o le fesili tele lea sa tuufesili ai matou nei, fomai nei i clinics nei i tua, e sa fesiligia foi totonu o le falemai aemaise lava le potu o le fanau laiti. Sa saili po ua confirm ni cases. Ia, o le a lava e taumafai le tatou laboratory e confirm ia, aua o le dengue, e eseese serotypes. A toe foi laitiiti i tua ia le outou manatua foi le Covid na amata e sau e tasi, ia alu maua le isi variant, fai lea variant, lea uma ifo ua tolu ou tui puipui e fai aua e eseese uma mea ia. O le dengue la, e eseese foi ona serotypes. E ituaiga serious lava e popole ala e tau le dengue hemorrhagic. Le dengue la lena aua e feaveai uma ia le dengue e le namu, le virus. Dengue la lena e bleed foi lava le lea e pei ona faatalanoa ai. Na piliki e piliki i koga joints, piliki i nifo, ia, ae faigata la bleed i totonu o le mafaufau po o totonu o mama. Ia na te iloa lea, e tele lava la ina maliliu ai tamaiti ma. O le mea la lea e tupu nei pei o faatalanoaina, lea ua alu i luga le alert na ae le o tali mai ia faamaumauga pei ona e saunoa. O lea ua matou fesiligia, o le ua faa, ia, o le matou talavai, le clinic, se i tulou faafofoga. Pau ia tamaiti ia matou te vaai ia o tamaiti o mai mo le fulu. Masalo e le i A tele ni tenki e maua tupe e tasi pe lua. Ae mataulia foi la le faamai Toleafoa e ua leva ona i totonu o le atunuu, e le fou i le lalolagi le dengue fever, e le na o Samoa, e maua foi i Fiti, o Toga, e i ai la le vaega o Fiti lea matou te faalogo ai ua aliae ai foi, ua feaveai uma e namu le virus. Ia, e i ai lava la tusa e maua lava cases ae taitasitasi e le tele. E tatau la ona i ai le level faitau aofai o cases, ia ona faatoa tau loa lea ua se outbreak. Faataitaiga afai e alualu lava po o lenei vaiaso pe tasi, o le isi vaiaso ua lua, ia toe foi i le tasi, e sau ua fa, faapena. Ia pe fai masina foi, o lenei masina na le ono, ia valu. Ae alu, e oo loa i se vaiaso ua alu tele i luga, pe oso mai lava ua 80 ma ona tupu, 30 ma ona tupu. Amata loa lea ona vaai pe moi le mea lea. Po o sao faamaumauga, po o sao ia. Amata loa lea ona test, sue mai se confirmation o le virus. O le mea la lea e iloa nei e le o mautinoa le serotype. E le o mautinoa foi la po ua ausia le threshold, le level lea le faitau aofai lea ua leva ona i ai le threshold ua a ausia loa, ina faatoa tau loa lea ua i ai le outbreak. Ina ia fua foi la i ai le faagaoioiga o mea faapea. O le taimi la lenei sa fesiligia la ananafi e le toatele o fomai nei matou i tua po e oo foi i totonu o le falemai e silasila atu foi i nai fomai lea i le potu o tamaiti. O le tele o latou tamaiti la e taofia o mai mai lea o le fulu lea e pesi foi. Fulu foi le fulu ma le tele. Ae le i i ai lava foi ni latou cases serious o le dengue. Ou te tau masalosalo o le 300 na lea e taua ai o le faaputuga mai lea o case mai le la mai masina e tolu ia ua tea po o le lua lea e faaopoopo ai lava alu le accumulate lea e faaputuputu. Ae le o ni new cases foi lea e taua ai loa le mea lea o le outbreak po o le ua i ai le surge foi lele i luga. O le mea la lena lea e i ai. Ia, ae atonu a mao foi, ia a le mao i lea mea lelei. Moi, moi. Ia vave ai ona faamama ia lotoa ma fanua, ma vaai le mea o lo o taa i ai le lapisi, vaai mea ia e toa ai le suavai lea e fanafanau ai le namu. O le taimi taua le life cycle o le namu, lea e tau tuufua. O mea foi e i ai paelo vai foi a ia sa, o mea foi o tunatuna le i totonu. Peiseai la o tava la lena e uma loa le stage o le tunatuna, liu loa ua maua apaau, lele loa le, lele loa le, o le taimi la lena lea e taua a tau loa sasaa ese le vai. O le mea, e pei lava le sasaa i luga o le palapala ia le, e le ola ai le, o le taua lena, taimi tonu lena e taua ai. Ia, lea foi la e tau mai le talanoaga lea e taumafai e toe faaaoga vailaau e fana ai ia tafatafa o maota ma fale. Ia, aua o le namu lenei e tele ina u tagata i le taimi o le ao. Ia, e tatau foi la ona update mai po o maua uma ia tatou ituaiga namu ia e feaveaia ia. Po o pe iloa foi, po o pe ai le vailaau. O le vave na sui ia ituaiga mea faapena. Ia peiseai o le mea la lena lea ou te faalogo atu nei, e fai si pe faafoliga e matuia le tala lea e oo atu i fafo. Mo i lelei. Ioe. A le le o, ia, o le fesiligia le information lea. Mo i lelei. Aua ia te au ia e le lelei foi, pe ne i te i ua faapea ua tatou olegia ma te i ua popole vale ai nisi. Mo i lelei. Ia, ona o le mea e tatau lava ona faasao mai numera. Aua ne i i ai ni numera foi pe faaoleole pe. Moi. O la e faitau uma mai foi le Pasefika. Afai o nuu ia e lata mai ia tatou pei o Toelau ma, aemaise lava tatou ma Toelau. Aua e ui uma mai ai nei tagata mai Niu Sila po o Australia, e ui mai nei i Apia faatoa oo i Tokelau. Vagana ai se vaa lalo a le Malo o le Army a Niu Sila e sao ifo a latou i Tokelau. A omai la tagata nei, e la foi e fia malamalama le Tokelau po o le a tulaga lea e i ai tatou. O tagata ia la o atu foi la ma avatu le faamai i Tokelau. O le taua la lena o mea ia. Ia mautu fuainumera, ia ma fuafua foi la i ai, aua e tele mea e fai e tapena supplies foi e fai ai test. Aua e le faapea o aso uma la test ai, a. Seiloga e se mea e tau aliali ma tau e tapena aua a i ai loa se outbreak, uiga o le a tele test e fai. Ia vaai po o lava a latou fualaau ia e fesoasoani i ia mea uma ma tapenaina o se taimi e ono tetele ai le faamai, a o la e maua le malosi e le gata ina puipui, a o le malosi e togafiti ai. Ia paleni uma mea ia e lua, o le tele lena o tapenaga o mea nei. Malo. Pei o le faafetai lava i lau Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina, lea ua faafofoga atu tama ma tina matua, pei o le fesili lava ia a Finale e tusa ai foi ma tulaga lea ua oo mai ai ia tala mai Samoa, ia te faalogologo atu foi Finale, ia ua avatu lea le fesili i lau Afioga, ia a lea pei e foliga mai, ia o lea e fai update ma tou te o lava i tou fonotaga i Aso Lulu, ia e le o sau ai lava tulaga ia lea matou te popole ai, ia ae ui i lea, ua aoga foi lea matou te faalogologo ai, ua tau le talitonuina foi tatou. Ua tau le talitonuina foi tele mea. O lea pei e foliga mai o lea e malosi le fulu a o lea e sau i luga e tele ia, a, ia ua mafua na fesili. Ia, e mafua na fesili ona o lea e tau agai atu le matou fesili i le faamai. Ia a faapea la e le o on tele le tama lena, ia ua le maua foi le agaga o le mea lea matou te fesili atu ai, faapopoleina ai foi latou o le a faapena ona malaga atu foi i Samoa. Ia, o lona uiga lena, o le a taatia ai faapea. Pau le mea sili ona taua lea ua faafofoga atu le atunuu, pei e foliga mai o nei faasalalauga uma lava, pei e foliga mai e tele se tulaga faaletonu o lo o i ai le tatou autaupulega foi o le soifua maloloina i Samoa, ia ua aumai ai ia mea faapenei, ae pei e foliga mai e le o le mea tonu lea, ia ae le afaina lea. O matou ia e fesili atu aua le soifua maloloina foi o le atunuu lautele i fafo aemaise Samoa, ia ua aoga foi le matou fesili ua tauloa atu i ai, a, ia e tatau lava ona sao lelei faamaumauga, ia aua ne i faapopoleina le faafofogaaga a le atunuu. Ia e pei o se lesona lelei lena. Atonu foi ua aoga foi le saunoa mai lau Afioga i le alii fomai, ia ou te iloa foi o le a fesiligia foi ia matou foi tusitala, ia e agai lelei vaavaai lelei po o ia matua lui lelei mea ia e le i aumaia foi na le, ia aua foi le faafofogaaga aua o mea ia le aumai nei oe a latou, ia pei e foliga ua fesiligia foi lea tulaga, e le afaina lea. O le a tatou see atu aua o le fulu la le mea lea e sasao nei lau Afioga i le alii fomai. Ia, o le fulu, o lea foi la ua mataulia o le fulu lava pei o le igoa atoa lea lea e tau ai faamai nei. Pesi le fulu, pesi. Mataulia foi o le COVID-19 o le fulu foi. I, o le fulu foi. E eseese virus ae tasi lava le tauga lea e tau e tatou o le fulu. O le influenza virus, e eseese uma la, a o lea e, o le, pei foi ona tatou talanoaina i le faamai lea na uma nei, o le dengue. Ia o mea uma ia sa talanoa, e masani ona i ai le puletini. O le surveillance sa fai e le Matagaluega e tufa mai lava tai masina. E iloa uma e fomai ia i tua le mea lea e tupu. Ia ma report agai ai pe a tau in cases foi unusual. Pe le o le faataitaiga o le matou clinic, matou nei nei talafatai o Apia ia aua e sa pe lima clinic lea i le lotolotoi lea matou te i ai. Afai matou te lipotia e avatu au lea pe ono cases o lenei aso, ifo le isi e fa foi e tai tutusa uma. E ave la e tuufaatasi i uta i le falemai, aua e i ai lava le vaega faapitoa a le falemai e vaaia. E mea lena e taua ai mea ia o public health specialist, o latou lava vaaiga vaai ahead. Latou te predict ina ia i ni faamai. Ia na tuufaatasi loa lea ma clinical test ma mea. Afai o lea e pesi le faamai lea i fea, a o le Koviti lea o le uiga lea, po o lea ua fetaui ma se taimi, o le taua la lena. Na pau le mea lea ia te au pei ona ou fai atu, e lelei leaga le mea lea pei ua talanoaina ai le dengue, ia aua ne i nofoai tatou. Pei foi o tatou ia e tapena le omai mai Niu Sila ma Ausetalia i Samoa nei. Aua ne i omai faatemeteme faapea, ia o la e tutusa ma aso ia. O le matua ese lava lea o faamai lea ua i ai i lenei vaitaimi. Suiga o le tau, suiga o le siosiomaga, suiga o le... Ua ese foi le malolosi o ua namu ia ua ua i lenei vaitaimi. Ia, ona e faapena ia le... Ia, pei la o le fulu lea e sau nei, o lea lava e pesi le toatele o tamaiti, ia o nai tagata faigaluega ia e tele ina vaai. Ia, e aumai lava le mea lena, faaisu mamafa, tagi mata, mafatua, ia ma le tale lava lea e tale ua uia uma ai tino, e tale soo loa, ua tiga uma ai maso, manava ma le papatua. Ma, ia, o isi e omai ua tiga ai ma le faai, se i tulou le faafofoga. Ia, o togafiti lava lea. Ia, o nisi tagata ua tai 3 4 vaiaso, la e le o matuai taatia lelei, a la e pe fulu lava ma alu e faigaluega. Ia, e faalogo atu lava ua ese, ia me faalogo atu, pe ua tau pneumonia. Ia, o le fautuaga ia, e le fulu e le taitai maua se malosi pe a le malolo. Malolo. O le tino e faatinoina ia le tele o le galuega. O le fualaau ia, pe na se 20, 30% lona sao e fesoasoani ai i lou tino ina ia maua le malosi. A o le tino lava, e lea lava tatou te iloa i aso ia, tai 3 lava tai 4 aso e fulu ai tea, ia alo lava lea pei o le mea fua. Tusa la e take care le tino. Ia, a oo loa ua tele tele le avega, ia na fesoasoani loa lea o fualaau pei o nai infection na lea. Ia lea e taua ai la le malolo. Ia ma faainuinu lou tino. Lelei lau ai, lelei e sue lou malosi i lou tino e tetee ai ia le faamai. Ia, o le mea la lena e fai e fautua foi nai tagata faigaluega. Fai, a manaomia se pepa mai, fai pepa mai malolo ni nai aso se tolu. Focus e inu au fualaau, faainuinu lou tino, malolo i le fale, se i recover lou malosi. Ia, e toe foi foi le te fiu e faigaluega. Tulaga lenei, fiu e faigaluega. Ae a faigaluega po o le a foi lota lelei, e oo i le taimi ta te malolo ai, ta malolo, ia sau le isi foi, toe maua ai se isi tagata e sili atu i lo tatou. Mo i lelei, mo i lelei. E faapena le tatau ona tatou vaai. Ia ua e faapena le toatele, o le toatele foi lea ta te faalogo le faaletonu, ia. O tagata foi la e malolosi e faigaluega a. O naunau tele ae galo ai na take care muamua lou tino. Tusa e tala, muamua e talanoa i lou tino, a, fai mai lou tino e leai, leai. Te lagona e oe, e leai se tagata e sili atu le iloa i le tino i lo o ita ia. A. E ta te iloa e le masani ona kiga le piko lea o lou manava leaga le fai atu kiga, fai kiga. E le masani ona ou moe ona ou sela. Pe au savali, a lea ua fou lava ou sela. Fou lava. Ituaiga mea faapena e ave vave tuu, vave ave i ai lou attention. Vave ave i ai lau faamuamua e kilia ese. Ia ona e alu lava lea. Pe a oo i le taimi ua kilia ai, ua tino ia na toe foi mai fai mai. Nei e le fesili a Segainu, ae o le mea lea e tau fai atu lau Afioga i le fomai, leitioa la au alu e vaai lau fomai, na o lou alu atu lava o la ou te fia alu atu ua ou mai i lena aso ou te le faigaluega. Na o lou alu atu lava tusi mai lau pepa mai, ia tusi mai lava ma aso e mai e malolo i le 3 aso, 3 lava aso, uma loa ia, ae faalogo atu e le seki ona toe sau lea vaai au. Ia, a o le la faatali i sau pepa fualaau foi lea, a. Ia, fai mai le fomai, leai, e leai, e leai ni fualaau, a, alu e malolo. O le fomai la, o le fomai Saina, a. Ia, o le fomai Saina la, ou te alu atu loa faaigoa mai au e fomai, fai mai, Elevisi, Elevisi, ia, malolo mo le 3 aso. Ia, ou fai atu lea, o lea ou te manao i ni fualaau, fai mai, leai. Alu e, alu e malolo, 3 aso ona e toe alu lea e faigaluega, ae le malosi, ona e toe sau la lea. E matua musu lava o le fomai e aumai se fualaau. A, Lona uiga, o la e iloa e le fomai o le mai lea e maua ai au, e manaomia le malolo. A. E ua te alu atu loa faapea loa le toeaina, o le a le aso mulimuli na e sau e vaai au? A, tilotilo atu loa le tamaloa i le umi na ou le sau e vaai, fai mai, ia ua tatau ona e malolo. Ia, na la lea ou te faasaoa ai ma faaluaina le saunoaga a lau Afioga. O le a le tou fesili ainuu? Ia, malo faafetai. O lea ua tatou i ai i luga o le flu. Ia, ae manaia foi le avanoa e fesili atu ai i lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Doctor Leausa, i le fuala'i a matou i inei. O lea ua amata foi ona fai tui, tui o le flu, e puipuia mai ai i le flu. Talu lava la ona ou sau i nei atunuu, e tasi lava le aso, e tasi lava le tausaga na fai ai le tui, tui la lea o le flu, ona ua fosi mai le falefaigaluega e tatau ona fai le tui, aua e fai fua. Na ou alu la e tui au o ou malosi ou te le i fulu. Ae uma le tui na ou mai mai ai lava lea i le aso lena se i ua ou matuai ou fulu lava. Ae o au ou te le fia manao ou te fulu leaga e le tele lava o fulu ou te, ou te, ou te limogia ai lava. E a na, na gata na uma loa le aso lena fomai, ou te le i toe alu e toe fai ni tui, ni tui o ni fulu e oo mai i le taimi lenei, e oo mai i lenei taimi. O le a la sau fautuaga mo matua matutua? Aua o lea foi ua amata ona faasau le tui o le flu e puipuia mai ai ia matua matutua ma matou uma i le flu. Faamolemole. Faafetai. Ia, mataulia foi Ainuu pei ona tau faamatala atu o le fulu ia pei o le igoa lautele a. Ae eseese uma lava virus ia e cause ina le fulu. Malie lava. E eseese uma ituaiga virus nei lea e cause ina le fulu. O mea la nei o virus, aua e ese le virus ese le bacteria. Ia e tau uma e tatou o le siama. Ia lea ou taumafai e tau faasiama le bacteria ae faavairusi pea le virus. A outou vaai, ona la e leai ni antivirus, e leai se fualaau e pe ai le virus. Na o le siama lea e maua ai mea o antibiotic, lea e tau o antibiotic. It's antibacteria. E pe ai le siama lea. A se antivirus, masalo pau antivirus la e maua o le, e pe ai le virus lea o le, o le a foi, lea e tau o le H simplex zoster. Pei se atiloto foi lava le le sosolo. Ia, lea e faapea. A o le tele lava, o tui puipui ia e faaaoga e puipui mai ai. O le, o le, o le, o le, o le filosofia la o le faiga ma le mafaufauga lea i tua i le au atamai foi. E avatu le se vaega o le virus lea, a faapea o le virus lea e pese nei o le, o le influenza le HN5, H1N. Na aumai lea o se vaega o le mea lena, avatu i totonu o lou tino e faamasani ai lou tino. Malie lava. Na manatua lea aua o le tasi lenei faaupuga o le, o le, o le, o le system pito i atamai lea o le tino. O le, le immune system. E mea no memory cells. E manatua la e memory cells lea le mea lea. Lea ua avatu nei i totonu o lou tino. A oso mai la se taimi po o e alu atu ae pisia mai se isi, e vave lava ona regroup loa memory cells nei tau mai le mea lea, ia, o faatasi loa e tape ia le fesoasoani. O tui puipui foi la, ia, e le faapea la tui loa, malu puipui e matua e le maua se fulu, leai. E maua, e maua, ae la a le oo se tigaina e faaitiitia lou tigaina e maua, ae le se mea e tatau ona e maliu ai po o se. Malie la. A vaai foi la i faamaumauga a le Ofisa o le Lalolagi Soifua Maloloina, e tele atu tagata e recover mai latou fulu. O tagata ia na fai tui puipui, i lo tagata ia e le i faia ni tui puipui, tele ina maliu. O le faataitaiga a faapea e 200 tagata ia na fai tui puipui, a o le isi 200 o tagata e le i faia tui puipui. Pe sili loa le faamai i le lea e i ai le tui puipui lea, e pe na o se 10% o tagata ia na fai le, o le 200 lea, lea na maliliu, ae tuu ifo i le vaega lea, toeitiiti lava 40%. Ia ua maliliu. E tele la le, e tele le risk lea o le a ono maliu ai oe pe a leai sou tui puipui. Malie lava. Ou te iloa la pe o le mea lea e tau faamatala mai e le susuga ia Ainuu ua vaivai ai le tino. Ia faatoa oo lava lena o le virus lea i totonu o le tino o Ainuu. Lea o le a faamasani ai. Fua le eeva o, fua le eeva o lou tino ma... Ae o le uga foi lena, o le taua foi lena. E tau manatua Ainuu le mai lea o le hepatitis A, le samasama ai, le le pepesi i le vai ma le... Le samasama ai mata. Sasama ai mata e oo ai i lau feauvai matuai malosi sau neke jaundice. O le mai lena, e tele foi ai na le maliliu ai, e ala ona maliliu tagata dehydrate. Ae uma loa aso e 5, 7 aso e toe recover. A o le mai lena, e tasi lava na maua ai oe, te le toe hepatitis A i lou olaga atu. A toe maua oe se samasama ai mafua nisi mea, but not hepatitis A. O lea ua tele mea research ua matuai masani lelei la lou tino. So se taimi e tau apia mai le virus o le hepatitis A, e mafai ona tetee e lou tino. Tai pei foi o le mea lea o le misela, tui puipui ona tui ai tatou. Tui foi o le tale vivini ma, a ai nei mea nana, ia. Ia, a le feela lea o le faatamala, aua o le mea lea e tupu ia tatou, tatou misela, ua ova i le 10 tausaga e le au se 40% le tatou coverage. Le aofai o tamaiti ua, ia, sa taumafai lava e fai catch up, ia oo mai loa tupu ma le faalavelave i Savaii. Ua atili ai na le toe talitonuina e tagata ia le tui puipui. Pei la le lagona la lea ua faaalia i le taeao nei. Po o le a la le mea o le a fai. O le isi vaega o le fesili, mo nai o tatou tagata matutua. Malie lava. O lea ua tatou iloa nei le Koviti, o le fulu. Ae fai i faamaumauga uma a le lalolagi, o le toatele o tagata ia maliliu, o nai tagata ua matutua soifua. Aemaise lava nai tagata sa i totonu o rest home, o le o e mapu i ai ma malolo i ai. E taua foi la le vaavaai lelei, talanoa i le fomai. Ia, fua mai i ai se faiga o sou tui puipui aemaise lava le fulu, pe a faapea la malaga mai nei. Ia, aemaise lava le feoai i totonu o Ausetalia ia. Malie la. Aua e tasi le tagata, pe toafa tagata e o atu i le lotu i le taeao, le o atu ma le fulu, e pesia uma lava le toatele o outou. Malie. Aua pei se i pau ia mea ia e fesootai ai tatou. O le o i le lotu i le falesa, o le o i le faalavelave foi a lele o le maliu o nai aiga foi, o nai uo. Ia ma o i fale kalapu, o omiomi masini foi ka alo ai. Omi aku. Ae mafai ona e pisia mai ai le fulu. E taua la le vaavaai lelei. Ma talanoa, o le isi mea e ono i ai ituaiga reaction na ai lo pe a faapea e kau i ai sau allergy. Malie lava. E ke allergic i le tui. Ia, e tatau foi ona e lipotia ia le mea lea le fomai lea e fai lau tui. Aua o le tasi lena faamaumauga taua lea e fai nei, atunuu uma e aumai lava ma le record mea o le adverse effects, serious adverse effects against vaccination, immunization, ka o le AEID, e faamaumau uma nei tau faapea e fai foi e tatou i nei, e fai a tusa la pe leai se mea nei masina, e lipoki lava le zero. E leai, e le pei o le mea lea, a leai na le lipokia lea, e sese mea. A faapea la o tamaiti uma na tui nei masina, pe toalua, ia tusa e toalua lea na react i le matou vaccine lea, no tulaga faapena. So ou te iloa po o se isi mea faapena. Ia, Malie lava. Tau foi lea i le vaega lea e faatino ai. Ia ona vaai foi lea o se isi tui puipui e fesoasoani. Aemaise ai faamai nei pepesi ia, vave lava ona pepesi. Fulu. Malo, lona uiga la o le... Se malamalama i lena fesili faisi tele. Lona uiga la o le fesili ai nuu, lona uiga o le kui lava lea na kui ai nuu o lea e sefe mai lava ia e oo mai i le taimi lenei. Aua ana faapea e laku le aukau lea ae le i ai le kui lena, lona uiga matua ua leai se ainuu, ia a o le mea lea lea, ia o lea la e pei e foliga e pei e tau faagaulemalie ainuu talu lava ona kui ia ua mai. Ae le iloa, o le kuiaga lea e olaola mai ate. Lea e vaevae la. Lea e vaevae. Ma faasoesa foi. Ioe. Ia pei o le agaga lena o le tatou faasoa, i ni mea foi lea e te mafaufau oe ia pei o la e te tau faaletonu ai. Ae le iloa po o na lea e sefea mai tatou i le aoga lena pei o le fautuaga a lau Afioga i le alii fomai. Ia eseese lava ituaiga Taua foi, o le taua foi, aua le fuafua oe i le isi tagata. Malie la. Aua le fuafua, aua e unique lava tagata uma, eseese uma lava tagata uma. Malie la. A fuafua, o le faataitaiga faigofie o lou blood group. O tatou uma o Samoa, e A le isi, e B le isi, e AB le isi, e O le isi, a lea tou te le vaai, e tele o tatou e galo, a o ina e iloa mai le eseesega o tatou tino. So e le faapea la o le a react ia Ainuu i le tui, e na react uma ai lava lea o le latou aiga, e tau lava foi ona i ai eseese, ae taua la le vaavaai faapena, ae sao foi lau saunoaga, ia o le mea foi e pei ta te tau faaletonu ai, ia a o lea ua faasao mai ai ta ita, ona e tele isi galuega la e tapena e le Atua mo Ainuu. Aua o lea ou te, ua ou tau malamalama nei ia Ainuu, a, ia o lea la ua malamalama nei, a, o si kui lava lena o lea e olaola umi ai, a o lea lava e complain. Aua na sau le Koviti e le i faia le tuiga, a, ia o, e iloa pe o, ia aua o lea ua uma lelei lava le Koviti, ou te le i Koviti lava lau Afioga i le Fomai. A, ia, a o lea ua uma ona fai au, fai uma au tui uma lava. Ae a ou alu lava ou te lagata Koviti e matou te mafuta ia ma lou mafaufau lea o le a maua au. Ae vaai atu, e le o maua le fai mai le fomai, e leai ni fualaau avatua ia oe. Ia, fai mai, mai lana talitonuga o au e malosi, a, mea lena e te malosi, na au e te vaai e matua e malosi lava. Ia, o le mea la lea i le toatele o le au fiu lavavale mai ia Toleafoa, o la e malosi Toleafoa o lea e fai mai le fomai e leai ni fualaau. Leai, faafetai mai ia, faafetai mai le matou au tusitusi, a Doctor, ia ua aoga foi lau fesili sa tupu foi ia latou lea mea, ia aoga foi le fesili lea ua malamalama ai. O lona uiga la, ia e le tatau ona faataitai mai fua ia au, aua e talu lava ona ou flu, na ou lavea i le mea lea, ou te le i toe alu lava e fai se tui flu. Ia ae o pea e fai tui flu e aoga e puipui mai ai outou mai le tele o faamai flu, a Doctor? Manu lea ua e... Ia, na, e tulaga lena e i ai, ae mataulia foi, o lau lava filifiliga saoloto. O lea e faamatala atu le information ia malamalama le mafuaaga. Malie lava. E toe avanoa foi nai fomai na ina e toe fesili i ai. I te i ua tupu se mea se fai mai, leai o le ausa. Ona o le lelei, ona e vaai i ai le fomai i le tui lea. Ia aua o lea e talanoa faasolo atoa i mea o tui puipui, tou te le iloa le eseesega aua e eseese uma tui. Malie la. Ia e le iloa pe e le o lava lea polokalama atu le fomai nuu lea e faasese ai matou mea nei. E te silafia lau Afioga i le Fomai, e sao lelei uma lava ia saunoaga ia e te saunoa i ai i tatou polokalame. E oo foi la i le fualaau lea o le lea e inu ai pe afai e maua oe i le gugu, a, le gout. Na ou tago lelei lava tusi, o au ou te le alu e vaai se fomai foi lea, ou te alu lava e vaai le specialist. Leaga la e fai ai lau appointment foi lea e vaai fua latou ia ona o lou ma'i la lea ua leva ua tausaga o ma o ma ua ma faaipoipo ai. O le mea la e tai masina uma lava la ma ou alu e vaai le fomai faapitoa. Faafou le. Na ou alu lava lea ma ave le igoa o le fualaau na e tau maia. Fai mai loa lea o le fomai, e le lelei o le fualaau lea, ae le aoga ia oe e oe e te le maua i le gugu na o le gout. Ona ou tago loa lea talai uma atu i tagata o lea e maua i le mai lea o le nunu lea, o e fai le fualaau lea na fai mai ai doctor, la foi ua fai mai lau specialist e aoga mo outou. O le mea lea, ia o le mea lava e saunoa i ai lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Ia, o lo o fetaui lava mo matou uma i nei, faafetai. Malo, ia, e taua tele tulaga lena, e eseese uma lava ituaiga, ae o le fautuaga a le fomai, ia vaai pea le fomai ia mautinoa. Ia, tatou uma lava, lona uiga e faalogo atu e te le mautinoa, vaai le fomai. O a lava ia lagona e tatou te faasoa ai, o le mea taua o le vaai ma siaki le fomai e confirm lelei ai mea uma, leaga e eseese tagata. Se faamolemole a Doctor, a o le a la le mafuaaga e mafua ai na limonia le tagata pe a fulu? Aua o le tele lava na o isi e faalogo atu loa faapea ua limonia. Ia, faafetai. E taua le fesili, masalo le toatele o tatou a le mea lea e maua e tau atu loa le upu taofi loa, ae le matua le o malamalama po o le a le uiga tonu o le pneumonia. Ia, aua fai mai, o le pneumonia, o le medical term. E ese lona sipelaga foi e silent le P ma le nu ma le i, pneumonia. A fa e kau ala pneumonia a ka faalogo isi mai e avatu ua limonia ua i ai le ia. O le pneumonia ua oo le infection i mama. Malie lava. A talia pei la a faataitaiga o lou tino, lou tino a oso ai se mai sua, a tele atu ola faapena foi la i totonu o lou mama, aua e le o iloa atu. Ua sao i ai se isi ama oso loa lea, ia ma faatupulaia lana ola. A le a faapea la ituaiga siama lea e maua ai le alou, a e vaai lea e aloua foi lena vaega o le mama. A te vaai nei mea ia, o le o lou mama lea i le itu taumatau, e tolu lobes. A e tolu ia tau o lobe foi ia e vaevae i ai. O le upper lobe, middle lobe, lower lobe. O le itu lea i le agavale, aua o le agavale lea e taatia ai ma lou fatu. A e pipii lava ia le fatu i le mama agavale. A e lua la. O le tele o pneumonia, e tele na aafia ai le middle lobe. A Malie la. O le itu taumatau. A ae le faapea la tele o le aafia, e mafai na so se vaega o le mama e mafai ona sao i ai le siama. O le tele la o mafuaaga o le faapea o le bacteria foi ua pepesi mai a taitaiga na amata pei la le mea lea o le fulu, amata le virus. Atu lea ua vaivai ai ia cells ia o lou tino i lou alaea se i tulou. Aua o le alaea lea o le trachea, le airway, le airway, main airway lea i le oga i totonu. Aua pei se paipa a le oga e totonu foi lele le lumen. E laina i cells eseese ia. Cells e i ai le mea lena pei se tau le cilia. Ae moe le po ae aumai uma i fafo ia le lapisi ma le fatutale. Mea lena e tele o tagata e oo loa i luga i le faaitale loa sau i fafo le fatutale. A oo la ina faaletonu sela lena faapea ua leaga i se infection se virus ae sao atu se bacteria. Ia le vaatuga la lena e oo loa i lalo i mama. Ia mataulia ae vaai mama tai pei o le sponge foi lava le e solo ai mea mai miti e susu faapena le sponge faapea. Ia na taamilo ai loa lea, faigofie lava le ola. Ae aua e lelei le blood supply, lelei ia le a foi, ia le okesene. Malie la. E alu, mea la, e ka ula le bacteria na le pneumococcus, lea e sau ai le pneumonia. Ae le tasi se koiga bacteria e mafai ona ola ai, e mafai ona ola ai le tele o bacteria. A le most common o pneumonia na o le pneumonia. A oo la ina tetele, e kaumole foi lava, e tiga aua lea la e i ai le afuafu na pei se plastic e taai ai le mama, e tau o le pleural. Tamala lena ona sosolo i ai le infection, e i ai tagata e omai fai mai se ua tau le mafai ona ou manava i le tiga. Manava atu pei se mea e sulu, pei se mea foi maai e tui agai i totonu. Ia, ae faalogo loa lea ua foi, ia a o le sau o le tale, tale tumu le gutu i le fatutale. Na amata e le, a, ua sau aua lea ua taumafai le tino e aveese mai le. A avatu la i le falemai i le stage lea ua tele o tatou e avatu atu ai, na avatu lava fai lou faata iloa atu ua paepae maa atoa le isi itu tau le iloa atu ia le ia lung tissues. Aua e ala ona iloa lung tissues, o le ea. Mea nei vaai le tagata manava tele i totonu. Ia pue loa lea o lou ata. Maana a alu tonu le ea, e lanuli foi lava lea. Ae a le iloa atu le ea, o lona uiga, o lea e i ai ia le fluid lea e kavaga atoa le mea, ua poloka ai. Malie lava. O i ina la na avatu loa lea, ia, e tele na avatu se i tulou le faafofoga. Tui lea o le faagaau i le itu lea ae faasau i fafo le leaga. Ia ae faaaoga loa IV antibiotic ma o le extreme lena o le alu o le pneumonia. O le kona piko i leaga lena faapea ua ia ua double, double pneumonia, ua avea uma mama e lua. Malie. Mea lea kau fai kui tube e lua ae faasau leaga. Alofa. Ia ae alu loa pe tolu antibiotic lea la treat ai. Ia, o le ituaiga case lena na ICU. A le mildest form o le pneumonia, o lea ua e fulu fulu e alu atu ua 3 vaiaso, ae alu atu ae faalogo atu i le fomai, ua amata ona sui lau faalogo i ou mama. Ua amata ona susu, ua amata ona susu. Ia na vave loa lea ave lau sau oral antibiotic, ua avatu falaau tui ia inu. After 3 days e faalogo atu e leai se suiga o lou faateleina, sau loa se i ave oe i le falemai e taofia. O le isi presentation tele lava lena o le pneumonia, o le tiga lea e faamatala atu. Tale, sela, o le isi mea, o le oso o le faamaalili. Malie lava. Le gata i le fiva, ae oso ma le faamaalili. Maalili foi lava le ia na avatu loa lea foi i le falemai e fai atu togafiti ia. E tele lava la ina straightforward le treating o le pneumonia, e mafai lava ona pe se antibiotic se tasi, ia pe lua foi. A o lau tala lava lea e fai tele o tagata, straightforward lava ia le treatment o le pneumonia pe a e faamaoni. Ae gau loa, e gau loa, lea e te faalogo i ka se o le fulu gau, o le faamai gau, pneumonia, e gau loa, e gau ai na faaletonu. Tele tagata. Aua foi la lea pei ona ou fai atu, ua gau, toe ola mai le siama, toe ola mai loa le siama, ia mataulia e lua ou mama, a o ou mama ia e sapalai uma le okesene i ou tino. Tele o tagata e taunuu mai le falemai, tau faamanava i le masini, tau ave i totonu le ea le okesene foi lele se i pamu foi. Ia ae avatu ua poloka atoa ua liu aloua uma le ia mama. Na faigata ai loa lea ona alu le ua alu atu le toto alu i le fatu sau i mama, piki atu le okesene toe foi i le fatu alu ia ua leai se okesene e toe sau. Se vaai e, seiloga e faamanava lelei. O le faataitaiga o le mea lena lea e tau e tatou le fulu gau lea e tele na faamatala, lea e tau e tatou o le failele gau. Malie lava. A taulia le tele o nai tinā nei, e le i au se 50. Va le 30, la e malolosi. Faigata ona latou iloga ia le le atoa se 2 vaiaso o le failele, au amata talu saofai i le paipa e fai taga mea fai. Ia oo i le faaitula pe oso se faamaalili, ia inu le penetolo ia tea. Ia ka alu le po toe fai isi mau feau, ia lea soo ai toe a. Ia faaumiumi lava le mea lea pe atoa le vaiaso o fai. Ia ke ia oo i le isi afiafi oso le faamaalili. Oso le faamaalili, ia fofo toe tea. Ia another 2 days. Ia kili mai loa le falemai ia mai mo. Ia, failele gau. A ka laiti, o le uiga e ala ona faamatala, o le faigata ia na lagona foi e le autala foi, le extent o le tigaina leaga la e maua le malosi. Malie lava. La e maua le malosi, malosi la e faalogo atu le malosi e faapea, leai o lea e iki. So o mea ia e tatau ona faaeteete foi i ai, pei lava toe foi lava le amataga mai, o lou tino e tatau ona e faalogo i lou tino. Malie lava. Te lagona ai oe le malosi o lou tino ma le taimi ua le tutusa le malosi o lou tino. Te lagona foi oe le mea lena. So e pei la o le pneumonia la, bacterial pneumonia. Ae i ai foi le viral pneumonia faigata pe e le e le fungus, e mafai foi ona ola ai le fungus. Ia ae seasea e uncommon. Ae pei o le pneumonia lea e alu i le bacteria aua e tele atu ituaiga bacteria. Malie Ia lea lava. tele ina na afaina ai. O le tele la o rest home, o le mea lea lea e maliliu ai tagata matutua o le pneumonia. Le hypostatic, o nofo ai, na o le taoto ua le gaia, taoto, taoto. Ua taulia ai lava le vai e faasusu ai le ia mama. Ia, te iloa ua sao i ai se siama. Ia amata loa ona oso le faamalili. Pe oso lava le malili e le o iloa tele. Ia maua mai foi nai toeaiina ua tapo i le pneumonia. E fai mai nai isi e faaigoa o le old man's friend le pneumonia. Ia toeaina ua tai 80 ua nofonofo au. So o le mea foi lena i le faafofoga mai tatou, e taua foi le fai ma nofo sao. Nofonofo, aua le umi o taoto, pei ona ou fai atu, aua lea e te taoto, ia e matu uma ou mama na o le pito i lalo lea e i ai le faasusu. A, lea e faasusu e le fluid lea e line ina ou mama. A oo foi la ina taoto i lalo, ona tele lea o le surface area. O le pito la lea, a, le pito la i lalo i tua o ou mama, ia e faasusu e le vai lea. A umi la au taimi taoto, o le tele foi lena o le surface area o le mama lea e faasusu. Malie lava. Ia tele foi lea o le chance e ono oo i ai ia le bacteria. Aua la e susu, se manu. Ae a fai lava ma nofo i luga, e nofonofo ia. Ia, e fua e aua foi le umi tele o taoto. Ia, e ma nofo i luga, aua le faamatu. Tusa pe nofonofo i le wheelchair, la e nofo saofai, la e sao i luga ou mama. Ou mama le tatana. Ua o le ala o aka lau Afioga i le Professor Lagolago Soifua. Ia, ke foi ua faalogo mai si toeaina, ke foi ua alu fai ana galuega ka maka okooko. Aua e le tau faamatala atu, o le le lelei lena o le taoto umi. Aua lea matou o lea tu faapea o mama, e taliaga loa la. Ia na susu uma loa le itu lea i lalo o mama. Ae nofo i luga e susu na pito i lalo. Ia e feoloolo le fao. Vaai ia tagata ia e masani ona maua le mai fatu foi lea e fefete le fatu. E taliaga loa taumole ua tele le vai lea e toa i mama. E ala ai ona sui e le i ai le sela foi lea faapea. O le isi sela e mafua i le fatu. Ae le o le sela o mama. Mafua la le vai lea e tau, pei e lelemo i le vai lena ia mama o nai tagata ia e maua i Malo. le mai fatu lea. Faafetai lava i lau Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia lea foi faatoa tailoa atu ai lea mea e le lelei le taoto. A o au le isi tagata e alu lava le aso o taoto. Ae aemaise lava la pe a oo mai foi nai au uo foi, aemaise lava lenei vaitau o le malulu. Ia, ua ta le toe fia fealuai ai i ni mea na o le fia taotooto lava le mea, a o lea e faafofoga mai le mamalu o le atunuu i nai tama ma tina matutua, ia e le aoga, aemaise foi i latou o e o lo o tausia ia matua matutua. Lea ua faafofoga mai fomai, e le aoga le taoto umi o le matua matutua, ia maua le avanoa e faasaofai ai foi, ia aua lava lona soifua maloloina. Ia, ae ou te talitonu lau Afioga i le Polofesa, ia ona o le tatou taimi. Faamalulu atu foi ona ua tuai atu ona matou fesootai atu, ae ou te talitonu o le 8 lava a matou i inei i Ausetalia ua fetaui tonu le tatou taimi lea, Toleafoa. I le 8 ia po o le toe kuata foi i le 8 Ia, po o le vave foi o le toe kuata i le 8. Fia manaomia lava se Aua taimi umi. 11 a matou a. I tusa toe kuata 11 o outou, e tele ai le taimi. Ia, ona o Toleafoa e faigaluega, ia, lea, ae a le faigaluega, ia e manaia lava e umi lava le tatou polokalame, aua e leai lava se isi e pule mai ia tatou. Ae fai ia le leo o ainuu ma fofoga taumolimoli o tama ma tina matutua, aemaise foi auauna a le Atua, ua laveloa o Samoa i tupu ma ee o e o lo o lagolagoina le polokalame nei a lau Afioga. Momoli atu ai le matou faafetai tele i le tatou polokalame. Tele lava mea sa matou le iloa lea e matou te maua mai i le fesoasoani mai a lau Afioga i le Fomai, Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia, e aoga foi ia matou mo a matou taumafai e tausia ai o matou soifua maloloina. Faafetai tele lava Doctor Leausa, maua pea lou soifua maloloina mai le Atua, aua le tautua ai i le mamalu o so tatou atunuu, mai lava i e matutua seia oo i nai fanau, e le faatuaoia le tautua a lau Afioga i le Fomai, ia aua po o le a lava le fia ulavale ma le fia mamalu i fea, na ona faalogo atu lava o le a oo mai le oti tiga ua le seia a o la e ave au ia doctor. Ia maua pea lou malosi aua le tautuaina o le mamalu o si o tatou atunuu, ia aemaise foi le poto ma le malamalama ia saga palute atu pea fai ai au faaiuga mo le soifua maloloina, ia aua o le ola ma le oti o lo o i ou aao ia. Ia ae faamanuia le Atua i lenei aso i ona fuafuaga fai. Ia ua look forward foi tatou te feiloai i le faamoemoe o lo o lumanai nei, ia pe toe 3 nai masina ia ona faataunuuina lea, ia ae avatu ia lea taimi e te faasoifua mai ai i le mamalu o le atunuu ma tatou taumavae ai, Doctor. Ia, faafetai Ainuu, faafetai foi o lo o tapuai foi le Afioga ia Toleafoa. Ia, aemaise ia o le agaga fiafia i aso uma o le tatou polokalama. Ia, o le mafai ona faataunuu. Aua e moni lava, e tatou te le iloa lava foi ua faigata nei vaitaimi i le tele o mau feoaiga e ui ina fai mai ua faigofie, e i ai lava mea e tutupu. Malie lava. Faafetai lava foi i le alofa o le Atua o lo o maua pea lo oulua malosi, ia faapea foi ia se vaivai foi i lenei itu faataunuu ai le polokalama. Ia na tau faamatalatala atu i isi a tatou polokalama, e maua lava le malosi. Malie lava. Ia ai ona o le tapuaiga lililo a le tama ma tina matutua. Moi lelei. O lo o tapuai mai, ia aua e moi lava tatou. E peiseai o le mea lea e tau fai atu o le taoto, ia, tatou lavea ai foi mai nuu, ta te iloa lava ua ova le taoto. Ua le fia taoto e, ia, o lokoloko lava laau ia. E le pei la o nai tagata matutua ma ua ala ona taoto ua le mafai ona toe safai. Malie lava. Malie lava. Pei o lea ua taua e le, e le, e le, e le fautuaga i nuu i latou o tausia lea tatou matua taimi. Tau fai faanofo i luga, faasavili le papatua. Malie lava. Faasavili. Aua e i ai mea no pressure sores. A o umi o taatitia ua le le te vaai atu te ia ua blister te ia ua ua le sao i ai le toto. Mea la e taua ai le e o le sign lena e faaaoga e le falemai e iloa ai le o le lelei le nursing care. A te o atu ai ni pe fesoasoani. Uiga e le o e liliu, e le o e liliu le mai se i faasolo. Ae o le taua lena. O le manaia foi o le tatou polokalame, e te le manatua uma ni mea se taimi se tasi. Moi lelei. A o le taua lea o le faatalatalanoa, faatalatalanoa faapenei i se auala ma se gagana faigofie, e tou te malamalama uma ai. Aua peiseai o le e ese lava le talanoa mai a le palagi ia, ia ese foi le talanoa atu a le tagata Samoa ia. Moi lelei. I le faafofoga, e oo lava foi ia tatou nei e malamalama i le faapalagi, e alu alu foi o taugata. Ah, Malie. Ia, ae peiseai e talanoa mai lava le Samoa, la ua ta iloa lau pepelo a la e ta te fiafia o le Samoa lea e talanoa mai. Ioe. Ia, ae faafetai tele i lenei aso. A malulu atu foi pe afai ua i ai se Ua ia. Ua paopapa po ua le tautamalii foi i le faafofogaaga a le atunuu aemaise le polokalama. Ne i tauleagaina ai le polokalama. Ua ia, Ia, le saunoaga saunoaga lau Afioga i le Vaivai ma Tamai. se atoa. Ia, tatou tala soifua ia le faamoemoe foi o le a o atu i Ausetalia. Ioe. O le pau lava le faalavelave lea e i ai o le le i maua se visa. Ioe. O, o, i le o... Ua sao atu le vaalele ae toe loka mai le malae vaalele. Faaaoga loa lou passport lanu mumu. I. Te iloa o le... I. A tatou faia lea, tatou viia le Atua i lenei aso ma mea ua mafai ona tatou faia. Ia, maua foi lo lua malosi. Tai lava. Sili i le agaga aua foi le faatinoina o le tatou polokalama. Tai lava. Faifai pea. Ia. Manuia foi le tapuaiga a nai o tatou tama ma tina matutua, ia, lavaloa foi o le tatou atunuu, aua o lea ou te iloa e omai isi feau mai Alaska. O isi lava tagata talavou ta te i le faamalo mai fai mai, te matamata atu ai le tatou polokalame. Ia talosia ae leaga te i ua te i ua matapogia le ita o le tagata le Ia, aua lelei, tatou ave lea i uta. Ia, soifua ia lau Afioga i le Professor Lagolago o le Soifua Maloloina, tatou toe mafuta foi i lenei vaiaso i le agalelei ma le alofa o le Atua pe a oo atu ai lona fuafuaga. Ia. Ia, o lenei aso, ia, ou te talitonu manuia lau aso le alii fomai. Ia, faafetai tele, manuia foi le faamamaga o le lua aso. Ia, soifua ia, Doctor. 9 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia, tatou polokalame lena ma le Afioga i le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina. Ia, manaia foi ia fautuaga ua aumai, aemaise lava i nai matua matutua, ia taumafai e faanofo i luga i tai 4 tai 5 i le, i le, i le aso, ia taimi, ia aemaise lava le ao, aua e pei a oo ina po, ia na tofa lava lea i le itu seivagana foi ua toe liliu agai i le isi itu. Ia alofa tele atu foi le tatou polokalame mo outou uma i luga o le api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube, ia aemaise le mafuta mai totonu o falefaigaluega o nisi. Foai e le Atua le malosi ia te outou, puipui i luga o le alatele, ave pasi, ave loli, ave taxi, ave Ubers, faamanuia le Atua ia te outou. Ia, ma, ia. Le tamalii Samoa ia te pai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo.